Ассаламу алайкум. Марша догӀийла шу. Тахана вайна 10-гӀа март 2022-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, канал и YouTube канал Реалити и TikTok канал Аслан Арцуев. Шаьвига марша вогӀийла. Тахана вайна 10-гӀа март ду, 7 сахьт 2 минот яьлла вайна Берлинера хенца. 29 сахьт 2 минот ЖохӀар-гӀалара хенца яьлла. Вежарий, йижарий, тахана стрим вайн нохчийн маттахь ю шуна, так что комментариеш нохчийн маттахь язъелаш. Нохчийн мотт бийца хьовсур ду вай. Цхьа а гӀаьскхи мотт ца буьйцуш, хӀунда аьлча чубаьхкинчара цхьацца хаттарш деш хенахь, тӀаккха и комментарий дӀа а юьйший ю, гӀаьскхи матте волий дӀавуьйцу. Ну, посмотрим, хӀинца вай тролльша, ша болу вай кхобуш берш бац, кхеран доьзалш кхобуш ма дуй вай. Уьш хьан чу богӀур бу хӀинца. Ва алейкум салам, Шамсат. Марша вогӀийла. ХӀинца дӀадаханчу дийношкахь, 8-гӀчу мартехь Аслан Масхадов вийна. Масса шо хуьлу, 29 шо кхочу, 2005-гӀчу шарахь вийра Аслан Масхадов, Дала декъал войла. ТӀаккха и сайн стрим йолаелли, и цу хӀуманна и кадам бан вистхила хьагӀийр ду-кх аьлла. Вахиан, юха цхьаъ дийца волавелла, важа дийца волавелла, коьрта чу дӀадийла. ТӀаккха цхьаммо комментарий язйо соьга, Аслан Масхадовна муха ю хьан отношение аьлла. Ас цкъа а Аслан Масхадовна вуха хӀума ца аьлла, хаьа царна, со цуьнан сайн президент, ас и признавать во, гӀалаташ массаьргара а дуьйла. Всё равно и ца боху соьга, цхьаммо ца боху тахана Аслан Масхадов вийна де ду. И бохучо, язъечо ца боху соьга, Масхадов вийна де ду хьуна, вистхила аьлла. Суна и дага ца деа цо сайга и бохуш а. А цо, как обычно, иштта дац, вай нохчий цхьацца бу-кх иштта. Ас аьлла ма элира, специально ца элира, аха, Масхадов ца веза аьлла, юха хьал и обзорчик бохуш ву-кх, цхьа накъост. Цхьа бред дуьйцуш охьахиъна суна Ӏаш. Цуьнга юха дӀагӀур ду иза дац, хьажал обзорчик, хьан кадам ца бира хьуна кхара. А важа суна юха лий охьахуур ву дац. Хеча хила еза тӀехь бохуш, хеча хила еза. Хечеш цу балбунца, сан кхунне. Шайн хечан дола дича болуш болу. Так, вежарий, йижарий, тахана вайна Украинехь долу хьал довзийтар ду ас, Украинехь хаза неса муьжги дӀахьокхуш бу. Муьжги страшной силой дӀахьокхуш бу. Генеральный штаб Збройных сил Украины, Вооружённых сил Украины, цара бо хаам, 900 муьжги вийна дӀаяханчу суткехь, 29 танк вийна, 27 боевой бронированный машина, 38 артиллерийский система, кхо РСЗО, шиъ антиаиркрафт, 41 БПЛА, 69 автомобиль техники, цистерни, ялх спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, дукхой. Так, вежарий, хӀинца шу комментариеш тӀе волуш ву со, собар делаш. Собар делаш. Юха вай незапланированный йо шуна цхьацца вай, цхьацца хӀумаш кхета-кхеташ дохуш ду вай. Цундела вай стримашка бахка ца кхиънарш буй, я прямой эфирехь ца хиларш, уьш тӀехь хьовсур бу, ну, цаьрга массаьрга салам маршалла ду шуна шуьга, вежарий, йижарий. Так, сай модераторшка а ду шуна доккха салам маршалла. Так, собар делаш. Вай цара хьаиллан, чтобы цига дӀа а ца хьийзаш, кхузара комментариеш вуьйшур йолуш. Итак, Шамсад, ва алейкум ассалам. Шамиль, Саид Осмалов, справедливый человек, ва алейкум ассалам. Справедливый человек, и я вас тоже поздравляю с наступающим Рамаданом. Кхаьнна вайн мархи бутт бу тӀекхочуш. Справедливый человек, я на чеченском сегодня веду стрим, так что спасибо за поздравления и вам взаимностью отвечаю на эти поздравления. И массаьрга вайн тӀебогӀуш мархи бутт бу, кхаьнна дуьйна Дала мукъалахь. Вайга ма кхаьнна хила дезаш ду, и массаьрга марнаш кхобур ду-кх вай тӀехь. Дика сатийса вай. ХӀокху мархи бетте, хӀокху мархи деза. ХӀара мархи бутт тӀекхаьчале, вес набирать а волало со, яа хӀума а волало со. Как раз и цхьа бутт, ши бутт хьалха волало со, и мархи баттахь, и как раз и набрать динарг доккха хӀума ду, Дала иштта цхьана агӀон организм нисйор ю-кх. Йо, и как раз и дӀайолу тӀера дац. Так, хьо цӀера мичара ву? Со Котар-Юьртара ву-кх, со цӀера. Зачем тебе флаг США сзади? Магомед Расул Даудов. Магомед Расул Даудов. Хьо суьйлихир ву, вуй Дагестанера хьан веана. Цундела хьо дагестанца, хьайн Россица бала болуш ма вуй, цундела хьайн Россица хӀокху леладе ахь. И ас хьо мича вогӀу веза дуьйцур дац хьоьга. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, ва алейкум. Так, хӀорш хьан чу бохуш бу-кх шуна, хӀорш строллаш бац хӀара, шайн бераш кхобуш ма буй. Суй комментарий язйича кхарна 15 сом ло, хӀокху чу бохуш болу. Цундела ас 15-рублёвый олу цунах, 15 соьмах берш бохуш. Чу а бохуй постоянно байракхий, Израилий, хӀарий, важий. Ас селхана стрим чохь: «Ва, вай тӀам тӀе догӀуьйтуш ду, вай дайа мегаш ду, хӀара ду, важа ду», бохуш лаьтташехь. А Палестина хӀун олу ахь боху? Ахь кхаъ мегар ма дуй, хьо ву тӀам тӀе вогӀуьйтуш. Ша берш хьалагулъеш бу Россия. Россия специально кхоьллина цхьа провокаторский группаш ю. Цара дойнаш а дохуш нахаца, и нах а не русскийнаш буй, в основном бусалба нах бу. Уьш ша берш хьалагулбой, тӀам тӀе бохуьйту. Под разными предлогами, там, уголовные дела, административные дела, там, аьшпаш, тӀуьлгаш, там, нах неграмотный бу, неграмотный, цхьа кехат ло, кехат тӀе куьг таӀадо, всё, хӀинца хьо ца вода хьуна, 10 шо хан тухур ю бохуш. Иштта, ну, и шай дойш ду кхойн. Церан Ӏедалш, церан повадкаш, царна хууш ду кхойн. Цундела иштта, хӀорш хьан чу а богӀий, 15 соьмах комментарий язбо хӀуьтту дац, байракх дӀаяккхий, хӀара дӀаяккхий. ТӀаккха шаьш тӀаме богӀуьйтуш берш Палестина юьйцуш бу. Палестина бала болуш нах ма бац, 15 соьмах шай комментарий язъеш бу уьш. Церан букъ дац цхьаьнница чубахча шайна шай беран да, бепиг буьлг хилчарна. И бепиг буьлг вай хуьлуьйтур ду царна. Толам вай баккхалца, пусть пишут комментарии, комментарий язъе, тӀаккха вай ша дерг а юха цӀа дерзийр ду. Ша дерг а дуй, и мел язъеш йолу, тӀе мел таӀабеш верг вуй, хьан тӀе вола эр ду дац шуьга массаьрга а. Хьан дуьйлало меттиг. Шу гӀаскхи лай. Нах-м шу яцара, шу гӀаскхи лай бохуш дац. И комментарий хьан язйинера бохуш комментареш. 15 соьмаш дац. Иштта кегий нах чу оьхуш бу кхойн. Так. Со ваша негативный комментарий тергало ма е. И вохуш Ӏаш ву-кх со, валет. Язйойту вай цаьрга дац. Так, 15 соьмах берш, шайтан, доьзалш кхаба безаш бу уьш, къа ма дуй церан. Искале еза церан. Уьш ма дуй адамаш, дуй церан бераш ду чохь дац тӀаккха. Комментарий язъе чу ду, тем более, хьан язйина ма ца хаьа. Ца, короче, проблема яц иза. ХӀума дац. Цхьа жиммал деша дешна, цхьа жиммал ас дуьйцург кхета а кхетта, цхьа жимма баккхий ма хиллехь дац. Болх бан бийр бу цара, нормально, адамийн болх буй, жӀаьле болх а ца беш. Асан, Германии могут ли аннулировать вид на жительство, если нету с собой загранпаспорта? Суна ца хаьа, аннулировать дан йиш ю яц. И гӀаьскхи паспорт дуй, вайга хила дезаш дерг. Аннулировать гӀаьскхи паспорт далахь хӀу адам мегаш ду хьуна, в том числе гражданствош хьайогӀуш ю шуна, гражданствош хьайогӀуш ю шуна, иза точно ду шуна. ГӀаьскхашца болчарна. Цундела пока хӀора дийнахь новый законаш принимать деш беш болх бу шуна. Так. Салам алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Эмиль, маршо. Я слушаю тебя не первый раз, постоянно слышу одни оскорбления от тебя. Ну, ты, значит, мазохистка. Ты получаешь удовольствие, когда тебя оскорбляют. Ну, продолжай находиться тогда. Слушай, продолжай, слушай. Не в первый раз и постоянно слышу. Ты вообще молодец, конечно. Ну да ладно. Переходим на чеченский язык. Чеченец родной. Эмиль, спасибо. Спасибо. Так, так, так. Так, так, так. Тхан стрим нохчийн маттахь ю, цундела ша вига тӀехвала дӀагӀош, шуна объяснять дай. Сан дог ца догӀу шуна. Давай, да. Кхуза яздай ас шуна. Юха ца багӀийта шуьга дац. Закрепить. Так. Халил, гражданин Афганистана, живущий в Германии, вас приветствует. Приветствую, Халил, приветствую. Салам алейкум. Хьо хьаьнца ву боху, хьо гӀаьскхашца вац. Адам Кантаев. Со гӀаьскхи ца валахь, хьо санна дӀа а лечкъина Ӏаш хир ма вара со, тӀехьа Ичкери байракх ца волуш. Вац дера, со хӀунда ву гӀаьскхашца? Хьо ву гӀаьскхашца. Самый настоящий. Вацара, хьайн къамел дийр дацара кху чу веана соьга. Так, Россия бичевская страна, Путин бич, Кадыров бич. Сенсей, хьоьца къовсалур вац со, бакъдерг дийцича. Против истины не спорим, ден. Free Ичкерия, а чо а TikTok чо де реза хуьлу, дика ди а закрепить, дика дина а закрепить. Амма дукха ца лаьтта, минута бен ца лаьтта, и хӀунда ца хаьа суна, закреплённая. YouTube чохь санна латтахьара чӀогӀа атта хир дара. Так, Адам Кантаеви, Павел Князеви барт хилла волуш ву ши и. ХӀо шаберш а цхьан кетар мезий ду дац. Ну, Ичкери байракх а еш ма вац цу Адам Кантаев. ГӀаьскхашна воккха а велла, цӀа Ӏаш хир ву хьо тӀаккха хӀинца вига язъеш долу. ХӀинца тӀаккха гӀаьскхи байракх а еш ерг. Делла Дала къамел яьннехь дара тӀаккха шуьга американский байракх сен юьйцу, а гӀаьскхи байракх а еш волу хьо. Ва Давид боху. Лела, хьо а мо дар ву, тхо цӀа ма даьхкинехь, и шек дӀа ма вала. Ду дера, гӀаьскхашна кӀел а дийшан, Ӏохкуш ду-кх шу, Сулим. Родина, конечно, шу родине, да. Ну ладно, юьтур вай, шу декъаза къамелаш дац, шу дешёвый къамелаш, 15 соьман ма болу къамелаш дац, уьш дуьйцур дац, шу гӀаьскхашца ду, тхо гӀаьскхашна дуьхьал ду. И ю вайна юкъара йолу башхало. Цундела шу Россица баьхча, Россия дӀа а дахана, цигахь дехар ду. Тхо тхайн Нохчийчохь дехар ду. А, Лола, хьо кхин а нохчи ю бохуш ю. Шу шадерш а гӀаьскхи нохчи мотт Ӏамабеш ду шу кху чохь. А чохь ишкол бохуш цхьа накъостий ву, охьаховшийна, аш шаьш нохчи мотт Ӏамабо. Берашна Ӏамаеш бац и нохчи мотт. Къанъелла хӀумаш ю и гӀаьскхи, армянши, Россияра хьайогӀуш йолу разный агентура. Царна Ӏамабеш бу и мотт дац. Къанъелла хӀумашна, берашна Ӏамаеш, кегий берашна Ӏамо безаш болу мотт, и Ӏамаеш бац, дац. И хӀунда Ӏамаеш бу? ХӀара комментареш язъе, хӀара шу чу баккхийта, нохчий ца боху, нохчий сий ду, нохчий яхь ю, нохчичун кийрахь дог ду. Ара мижге хьаяьлла, царна ши дош Ӏамадой, чохь комментареш язйойтуш Ӏахош. Иштта бу-кх хӀорш. Просто шуна хаийта боху шуна дац. Родине Ӏаш ву ша боху кхо дац. ГӀаьскхашна кӀел а вижина дац. Дац, гӀаьскхиш дӀа а хила веш дац. Со сайн махкахь ма ву бохуш дац, Ӏуьллуш вай дац, цигахь кура а воцуш. Нормальная тема дац. Так. Ты хӀун динарг, нара нохчи ю, Лола бохуш ерг. Лола Налвадис цӀе тилла. Нара ю тролль. Окхо боху, хьо эхь ца хета хьуна боху, ты обсираешь. Бехк бан белларш, но хӀара нохчи йоӀ ю бохуш ерг, йо нохчи мара ма яц. Язъеш ерг свою родину и народ боху. Народ да, со тӀехӀоьттина Ӏаш хьуна, хьажал. Нохчи маттахь хьуна дика хуур хир бац суна, ши комментарий язъян би. Со сайн къоман тӀехӀоьттина Ӏаш ву, гӀазкхаша вийна волу 300 тысячаха жоп ло бохуш ву со кху дуьнене кхайкхадеш волуш. Шу гӀазкхашца цхьаьна ду. ГӀазкхашца цхьаьна ду. ТӀаккха ас сайн народ яц еш ерг. Шу ду ас. А аьлла долу дош дуй, и ду ас деш де. Шу гӀазкхашна доху, ну, хьо-м гӀазкхи хир ю, я цхьа армян хир ю, цхьа со хьо мила ю. Со гӀазкхашна дуьхьал ву. Ас шу гӀазкхаш долу дела ду. Се довлийша, даггара дохко довлий, се довлийша, нохчи боцурша гӀазкхаша дӀа а довлий. Всё, цхьа а вопрос хир дац шуна. Ва алейкум салам, Дон Хуан, марша вогӀийла. ДӀавала, хьо могуш вац бо. Советский Союз йолуш хенахь, самый чӀогӀа дика Ӏедал советский Ӏедал ду бара. Нагахь санна Советский Союзан хьо реза ваци, хьо дурдом чу вуллар. Иза бакъ ду шуна, стопроцентно ду шуна иза. Потому что Советский Союз ца еза йиш яцара, потому что шадерг дара цигахь, дац. Ну, цхьа хӀума дацара, ну, хабарца дийцарехь, шадерг дара, шадолун тӀаккха. Ца еза йиш яцара, самый справедливый, самый нийса, самый бакъо йолуш пачхьалкх ю Советский Союз бохуш. И тӀулгаш яра юьтуш верш. ТӀаккха реза воцуш цхьа араволар, митинге волий, байракх а йой, газеташ яздеш, цхьа хӀумаш леладора цу хенахь. И дурдом чу вулар, мегӀий, детти, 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 мотт карча а ца луш, тӀе а воккхий иза, уже чуьра араваьлча кхин уже растени санна, иштта чохь са а долуш, иштта вегӀар кхин дац, шена хӀун хилла ца хууш. И ду кхара хӀинца дуьйцуш ваша, шаьш гӀаьскхашна бохк балара, кхера, иза хьекъал алсамдаьлла хӀума ду кхернаг. ГӀаьскхашна воккха ца валара, иза Ӏовдал хилар ду. И ду кхара боху. Ну, кхетта тхо, шу йойса тхуна, шу психологи, шу Ахмат Силас йойса тхуна. Кадыров президент вай Масхадовна юххе гӀирттан, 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 ваша ву, деда ву, вакъа де ву баьгӀан, всех предал. И бу шу некъ. Шу ду галдойлаш, шу ду галдойлаш. Причём не за бесплатно, а шайн мехах дохделлаш ду шу. Цундела къемат дийнахь цӀийца Ӏеттир дара аша мел доккхуш дерг. Но, я думаю, оха жизни жоп дала дезар ду шу. ДӀайовла кху чуьра гӀаьскхий лай боху шуьга, цундела. Дала мукъалахь лечение хир ю боху. Хаьара суна шу электрический лечение, йойзара суна шу электрический. Ас мел дукха ешна, мел дукхачу нахаца общаться дина, хаьа шуна, аша иштта пытать бина болу нах бац. И аша уьш пытать беш хенахь, церан метта цо представлять веш, иштта и цара дуьйцуш дерг дӀа а лоцуш, дӀа а яздеш, фиксировать деш, иштта хьавеана ву со. Суна дукха дика хаьа, Дала мукъалахь дийна а волу со шу кара кхочур вац, Дала мукъалахь. Дера кара ду ша дерг а. Амма, ну, цхьа хӀума ду, оха шу пытать дийр дац шуна. Ну, цхьа хӀума ду шуна, гергал вуй, шича вуй, маьхча вуй, деда вуй боху шу, хьаъ йохуш дац, витий, дохко дойли боху шуна. Цхьаъ витар вац шуна шух. Наказание по закону хир ю шуна. Массарна а. Балар дӀавоккхуш верг, балар дӀавоккхур ву. Лишение гражданства йолчун, лишение гражданства хир йолуш ю. Уголовное наказание, уголовное хир ю. Так что ждите, ждите, де. Шуна моьтту гена ду шуна. Аша тхуна лечение йийр ю бохуш. Шу, аша на обидно хӀун ду хаьий шуна, обидно хӀун ду хаьий шуна. Шу до того, до того Ӏуьргаш дойла хӀума шу, шу хӀумма йоцу хӀума шу, шу шайн къоман тӀехь издеваться деш, шайн къам хӀаллакдеш, кхачадеш хенахь, и къам хаза а хеташ, шайн кхуш йолу ши копейка бахьанехь цига дахана лелла нах ду шу. Кхетий шу? Шайн къам хӀаллакдеш, цу гӀаскхашна гӀо а деш, хьалха а дойла царна, иза тхо хӀаллакдеш лелла ду шу. Валлахи, биллахи, таллахи лур ду аша жоп. Валлахи лур ду. Лечение оха шуна йийр ю шуна. Шайн шек дӀа ма довла шу. Только шу санна животный лечение хир яц тхайнаг, тхо адамаш ду. Оха цивилизованным, гуманным способом дийр ду оха наказать. Ну, дийр ду так, что кхин история цхьана нохчийчун шен Ичкерий, шен къамий предать дан дагадогӀур доцуш, оха цу тӀедогӀур ду шу. Тхан гӀалат дара оха ца дагӀар, чӀираш хир юй, дойнаш хир дуй, хӀара хир дуй, важа хир дуй бохуша, нохчий шу цхьа адамаш ду моьттуш хьал КГБшникаш беш, цхьацца берш бан а бара, сийгӀа а бойла, гӀарчӀ аьлла, лата а летта, бала а белла даже. Ну, а вы вот такие вот оказались, да? Да, мукъа бекхам хир бу, цхьаъ вуьсур вац. Адам Кантаев. Адам Кантаев. Хьан фамилия, цӀе боккъал ялахь, со лечение тхуна дӀавогӀур ву со, мегар дуй? Суна чӀогӀа хазахийта иштта со вуьйр вуй, лечение йийр юй аьлла, аша цхьа хӀума хьадийцачу хенахь. ХӀунда аьлча жоп деха саг караво суна. Дуй? Со велча, тахана ас нохчийн къоман динарг ца дитарх, со вийчу хенахь нохчийн къоман дуьтур ма даций. Со цӀена сайн чекхвалахь сайн некъа тӀехь. Кхетий? Цундела жоп доьхур ду шуна. Массаьргара, ве вага, ве ваа ваъ, ватта а ватта шайн дац. Шайн ги а волу. Ва алейкум ассалам. Бусалба вай дерригаш цхьаъ хила деза. Вай бусалба а ду, Дала мукъалахь. Ну, вай кхузахь дин къуьйсуш дац вай кхузахь, са ваша, гӀала ву моьтту суна. Хьо россиянин ву, я маьрша гӀалгӀа ву хьо? И ала соьга. Хьо россиянин валахь, тхо маьрша нохчий ду тхо, тхайн государство йолуш нах ду тхо. Цундела вай ма цхьаъш ду нохчий, гӀалгӀа. Амма и россиянаш берш бац, нохчий балахь ца беза тхуна, гӀалгӀа балахь ца беза тхуна, суьйли балахь ца беза тхуна. Россиянаш бу шаьш, убеждённый россиянаш бац. Тхуна интересно дац иза. Амма марнаш массеран къобал дойла. Так. Валлахь, уьш сага вац дита тхо бо, Адам Кантаев. Ва хӀинца лечение еш ма вара суна. ХӀинца со доху хӀун хила хьуна. ХӀинца уже со цхьанна уьш вац боху. Хьо хьан ца вуьту кху чу а ваьлла? 15 соьмнах веана, я по внутреннему убеждению веана, чу а веана соьга кху чу а декъаза хӀумаш яздеш, а? Уьш вац, со Ӏадавите, не, хьайн дӀавона, вало, суна ца уьш вон. Шу цхьанница дац, шу хазахета, шу царна цӀиймийла лууш сага вац шуна, шу санна. Кхетий шу? Тхо, тхайн маьрша да гӀерташ ду. И со кхин хӀума ца боху. Тхайн махкахь, 2000 шаршкахь, тхайн дай баьхна болу, тхайн махкахь, тхайн ма луъу, тхайн гӀиллакхехь, тхайн динца, тхайн кхетамца, тхайн культураца да лууш дара тхо. Кхетий шу? Ӏадитийша тхо. Делла даш, гӀаьскхи беза дӀагӀойша цу Россия. О, билет уьйцур ду шуна, дац. Мецалгаш чӀогӀа ю-кх просто сай. Я яц-кх мецалгаш бе. Та. Так, чтобы в кадр не попал. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Прир, а хийца ма марш войла. А хийца ма хийцан хьай. При волчар, прир хило. И ма вуй. Ас ца боху, хьо вуьйр ву боху. Дика ду, ас вуьйр ву ца бохуш, просто лечение еш хьал ма дац, и суьйгахь хьо лор вац, хьо хирург вац, хьо лечение еш нахана дац, я диагноз хӀотта терапевт вац, хьо диагноз хӀиттеш ву. Дицлур дац, дуьтур дац, Дала мукъ лахь. Я знала в Казахстане одного ингуша, про него говорили, что он был агентом КГБ, и он своего родного брата сдал. Суьши Карик мылыш саг вар. Суьши Карик мылыш саг вар, со ца кхийта а вочунах стела. ГӀалгӀай махка кхийтар со, гӀалгӀай вай кхийтар со. МаргӀи бутт бар ма язъеш негативш. Иза шам кхера да а дацар валет, маргӀи бутти уьш шам бусалба бацар. И комментареш язъеш беш буьйцу ас. Ши нохчийн ши дош Ӏамийна кху чохь еш язъеш бу. Хаттар мичахь дала деза? Кхуш чохь дала деза, агрессив дуьхьа. Украино толам баккха хӀун хир ду? Ага, интересный вопрос. ХӀун хир ду? Вай дукхаза дийцина, хӀун хир ду? Украино толам баккха, Украина маьрша хир ю. Фашистский Россия ийшар ю. Фашистский Россия ийшар ю. ТӀаккха вай дуьнено признать дийр ду, Украина беш и болх бу, развал фашистской России цу тӀехь юьйцу процесс ю, цу тӀехь беш болх бу украинцаш. Украинцаш Западо. ТӀаккха вай государство признать дийр ю. Новый кхоллалуш, ас дӀадуьйцу. Хьалха дийцина, дукхаза дийцина, но интересный вопрос ду, и важный вопрос ду. Сан кхетам бу шуна. Это чисто моё наблюдение и мои выводы. Может быть, и ошибочным в том числе. Цундела сомнение бен яц шуна. Дуьне хийцалуш ду. Дуьне полностью хийцалуш ду. 45-й год, 46-й год, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, первый боху, второй мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь дуьне декъаделара. Советский Союзан ах часть кхечара, вукху западный часть ах часть, ну, Европе территорияш. ТӀаккха цу хенахь цара бина барт бара, хӀинца хӀара вай декъана долу латташ дуй, вовшенца кхин тӀемаш бийр боцуш. Всё, больше никакой агрессии. ТӀелата йиш йоцуш. ХӀара зона влияния Советского Союза ю, хӀара зона влияния западных стран ю аьлла декъанера. В итоге более-менее нийса ца лаьттара иза. Цхьа абсолютно нийса лаьттина яц и система. Ну и более-менее сдерживающая яра и система, дуьненан юкъара тӀом ца болуьйтуш. ТӀаккха гӀаьскхаша Советский Союз шаьш югӀира. Американо ма йойи бахара Советский Союз. Американа удобно яра иза, как мальчик для битья, как показывать, бича мо еха дуй, хӀунда аьлча оцу бича мо еха хьаьжча хенахь, хьан уже хьан минусаш ца го. Цундела Россия, Советский Союз йийш яра, как бич, как быдло дӀагайта дуьненна. Ну, гӀаьскхи кхеттийра, шаьш уже хӀума йоций, цхьаннен дош хеташ яц, гӀаьскхашна шайн советский коммунистический режим уже дош ца, идея цхьа тийш вацара, вешаш вацара. ТӀаккха цара югӀира кхиза. ЮгӀичу хенахь Советский Союз перестал существовать. ТӀаккха получается, цу хенахь хилла йолу договораш, цу хенахь хилла долу договор, ша долу хӀума, иза доьгӀна. Всё, этого нету. Советский Союз перестал существовать. Но Советский Союз хӀун дина? Ша цу Совет Безопасности ООН олуш ю-кх. ООН. 15 государство ю цигахь с правом, постоянный член пхиъ ю, а Совет Безопасности юкъ йогӀуш 15 пачхьалкх ю. 10 пачхьалкх хийца а луш ю, пхиъ даиман цу юкъехь ю, Совет Безопасности. Цу пхеа пачхьалкхе ду хӀара дуьне, ма-дарра аьлча, хьал цхьа мировой заговор, там, мудар иза, цхьа масоны, кальсоны, бо цхьа хӀумаш дуьйцу-кх наха. Иза грамотный боцуш наха дуьйцу иза. Бу масонаш, бу разные группаш ю, ша долу хӀума ду кху дуьнен тӀе. Но управляет этим миром, хӀара дуьне контролировать деш верг и пхи пачхьалкх ю. Америка, Англия, Китай, СССР, Франция. Уьш шаьш атомный бомбанаш йолу пачхьалкхаш а ю, мощный пачхьалкхаш а ю уьш. Ши пачхьалкх царех, Китайи, Россияи. Иза геноцид еш пачхьалкх, къаьмнаш уничтожать деш пачхьалкх ю цу юкъера. И система йогӀу еш ю, несправедливая система ю, харц система ю иза. Цу юкъехь Китайи, Советский, Россия хила йиш яц. Россия, Советский Союз йоьгӀанчу хенахь, хӀинца просто табличка хьалха хӀоттеш йолу табличка гиний шуна, чохь, ша хьалха хӀоттеш табличка хуьлу-кх, саган цӀе язйой цуьнан язъеш. Иштта табличка. Советский СССР долчохь Российская Федерация хӀоьттина. Кхин всё, кхин цхьа хилла хӀума дац, ООН чохь хийцам болуш. ТӀаккха Россиягахь, Советский Союзигахь атомное оружие, химическое оружие, нефть, газ, ой, ша долу хӀума ду-кх. И они начинают нам, миру отдавать это всё. Шаьш дӀалош хӀума Ельцину, Америке уйди, Сенат хьалха дӀа а хӀуттий, Господи, благослови Америку бохуш къамел до. И бохург ду, со шу мостагӀа вац шуна. ХӀинццалц вовшен байа гӀерташ, атомный бомбанаш тоха гӀерташ, вообще вовшен пропаганда еш, дийнахь буьйсанна хӀорш мацаллеш бу, хӀорш мацаллеш бу, хӀорш хӀумаш дуьйцуш болу нах, дӀа а вахана Ельцино, Господи, благослови Америку, элира. Ша союзник ву со, ша шу доттагӀа ву, элира Ельцино. Американцаш баша а бешан растаять дина, хӀинца-м карадерзийнера аьлла, Ельцин, давай, хьо президент хила мегар ду, тхо против дац, аьлла. Ельцин айвира цара, айва йиш йоцуш тайпана дац. G7, G20, массо а группаш юкъе, массо а Совет, парламент, ПАСЕ, ой, дуьнен тӀехь мел йолу жима а, йоккха а международный организацеш юкъе бахара гӀаьскхи. Иштта Совет Ӏедал долуш бара уьш дукха хӀуманна юкъахь. Но и советский бу бохуша мостагӀалла лаьтташ хенахь, дукха шаршкахь ма лаьттара и мостагӀалла. Иш, короче, уже вошли, короче, да, чу битара-кх уьш шаберш а. Чу битара-кх шаберш а. ТӀаккха Советский Союзе кхин план яра, гӀаьскхаший, КГБ-ний кхин план яра. Цара хӀун дира? Церан план яра, и шадолла вай Советский Союз йолуш хенахь, вай собственности хӀума яцара. Собственности хӀума хила йиш яцара. Шайга государственный яра. Цара иза, и шайна юкъахь йийкъара и шайла собственность. ГӀаьскхаша, КГБ-но, ФСБ-но. Шайна юкъахь йийкъина. ХӀинца ша валла а олигарха, ахча долу сага, шу дӀахьаьжча, ша верг КГБ-ца, ФСБ-ца связанный ву. Ша верг а, мелкие цац бизнесменаш, цац хӀумаш лелош берш хир бац, олигархаша, уьш олигархаш бац, уьш держатели общака бу. Общак юй КГБшный, шайга и церан карахь ю. И шайга Путиний, Патрушевий, церан хӀумаш ду и шадерш. ТӀаккха церан хӀун план яра гӀаьскхаший? И шайла собственность хьан кара а ерзина, вай мел гулдинарг, шайна юкъахь дийкъа а декъна. А потом шайха дворянаш бан. Хьалха царский Россия йолуш хенахь. Цара хӀун динийра? Оха Западехь йолу дворянский, кхузахь демократи ма ю, ну, кхузахь ю монархи, монархи олу, король хилча, цунах монархи олу. Кхузахь ю, хӀинца Бельги ю монархи, Дани ю монархи. Монархеш ю кхузахь. Ну, в основном, даже и монархический яла, демократический ю пачхьалкхаш. Там народ решает. Къомо голосовать деш шайна, хорш царна, реза воцучун митинг йой, ара болу, эккхо, вайна хаа хаьа, и Россия ю, и не по-настоящему, и симулякрш, и демократия. А на самом деле кхузахь боккъал йолу демократи ю. Да, изъянаш ю, проблемаш ю, шадолу хӀума ду. Но рабочая схема ю, рабочее государственное устройство ю. ТӀаккха гӀаьскхаша хӀун ди, КГБшникаша хӀун ди? Цара кхуза Германехь болу монархаш кхерам ма хилий хьалха цхьана хенахь, дворянаш там, хьаькамаш там, шайн паччахьаш да са. Лиссабон, йойза-кх вайн Португали, Порту. Цигахь бу дворянаш, хьалха дуьйна да хилла. Ю Испанехь бу иштта дворянаш хилла. Юха Германехь бу. Короче, церан план муха яра? ГӀаьскхи дворянаша, уьш Европе дӀабахана бара, хьалха кхара расстреливать ма бина шаберш. Уьш Европе дӀа а бахана, цара цигара, ну, беженцаш бара-кх уьш, дац, ша вийлуш верг вийнийра, вадлуш верг веддийра. ТӀаккха цара хӀун доладо, гӀаьскхаша? Оцу монархический системе царна, оцу Португалия, Испания, Германия, Франция, кхин пачхьалкхаш царна, барт а бой цара, что вай от Лиссабона до Владивостока пачхьалкх йийр ю вай. Союзный вай, единый союз хир ю. Но не демократия. Там будет монархия. Причём хӀинца Данехь, например, и монарх ву, шадерг ду церан, Бельгехь ду, ахча ду цуьнан, дворецаш ю цуьнан, шадерг ду иза, но он не король, средняя, хьал 100-шкахь хилла, я хӀинца Путиниг хьаьжча, иштта власть йолуш нах бац уьш. И они хотели шадерг хьан кара дерзина, шайгахь хир йолуш и власть, хӀинца, например, Германия яц и монархи, кхузара и монархический нахаца барт а беш, кхузара Ӏедал свергнуть дан гӀерташ бара уьш. Иштта шайн цхьа план яра церан яха. В итоге гӀуллакх ца хилла церан. Планна, шуна гина хир ду-кх цхьа видео, дагайогӀий шуна, видеош, новость чохь цкъа чӀогӀа гойтуш вара-кх иза юха. Николай Второй кӀант ву хӀара, Николай Второй ца бу, Александр, Николай бохуш цхьа цара хилла гӀазкхашна. Церан цуьнан ваша вара Александр бохуш. И Александр дикая дивизия куьйгалхо деш вара. ХӀинца кадыровцаш буй хӀинца берш. Цу хенахь и дикая дивизия юкъахь берш бара и кадыровцаш, дац. ТӀаккха церан командир вара иза. Иштта йина разный, муха яра цуьнан, конная, туземная цхьа дивизия олуш яра, дикая дивизия олура цунах. Шен бокъал название, конная, цхьа хӀун аьлла бохуш цхьа дивизия яра-кх иза. Оцу видео тӀехь ду-кх оцу Александри ваша, цо цкъа ведда дӀалечкъина хилла иза, я Николай хилла дӀалечкъаш, типа расстрелять ца вина иза, тӀаккха и цо дӀалачкъина хилла, и нохчашца дӀалачкъина хилла иза, юха цуьнан кӀант хилла, Николай кӀант ву цо вуьйцург, точно, дагадеа суна, Николай кӀант, ша ву боху цо, Николай кӀант боху. Я шен да ву боху цу Николайна, билггал дага ца догӀу суна. Ну, короче, цу цаьрца связанный бу аьлла Нохчийчохь. Нохчийчохь тийлина уьш. Разный суьйли, разный кхиболу къаьмнаш дуй, нохчий боцурш. Царна тийлина, хӀунда аьлча нохчий цкъа цхьа дворянство, цхьа хӀума ца хилла. Ну, суьйлашний, кхечу соседний, там, армянший, адыгший, карачаевчий, вай махкахь Ӏаш берш бац. Царна цхьаццаболчарна тийлина олуш хезна суна. И дворянский титулш. ХӀинца хьо хӀун аьлла динарг. Главный ву хӀинца. Цхьа ву-кх, а чо? Закаевич цхьа доттагӀа. Иза ву-кх тоже цхьа дворянин, короче, вай Нохчийчохь. Вайн тӀевилла хьан кечвеш дац. Иза план яра церан цигахь. Украине чу а бахана, гӀаьскхашна оьшург хӀун дара, украинский истори яра оьшург. Украинехь бара иштта кечбина КГБшникаш, тоже дворянаш бу аьлла, уже шайн миллиардаш дийкъа а декъана, хӀинца охьахевшина, хӀинца дворянаш хилла. Короче, они хотели легализовать награбленное. Шаьш мел лачкъийна дац, иза легальный дан гӀерташ бара-кх уьш. Потому что генерал ФСБ-ний миллиард долларов хуьлийла дац. Потому что цуьнан зарплата оццул дац. А и кхин хӀума производить еш вац, айфон еш вац иза, Мерседес аьрхуьйтуш вац иза, тӀаккха миллиард долларов ФСБ генерале хила йиш яц. Просто исключено это. Но цундела они должны были легализовать свои деньги. И дара Навальныйчо лелош дерг. Навальныйчо видеош йохуш, Медведевн цӀено гойтуш, Путинан цӀено гойтуш, кхечун гойтуш. Цхьа расследование, цхьа взятка оьцуш, цхьа и ахча лачкъош, доказательный цхьа хӀума дацара хьагойтуш. Цхьана лачкъийна хила дезаш ма дуй, да, ду цӀено, понятно, коррупция. Но и цхьана агӀо лачкъийна хила дезаш ма дуй иза. Правильно? Может, тебе кто-то подарил, дядя, бабушка, наследство досталось. ХӀун а хила йиш ма ю. Но хьуна цӀено хьагойту, кхин хӀума ца олу. Кхин хӀума ца олу. Кхин цхьа дальше расследование яц. Ну, расследование ялур йолуш а яц, ну, документаш хила ца деза. Коррупцийн, ахча лачкъийна, бюджетта пилить йина, кхидина, кхидина, дукха хӀумаш хила ма деза. И ничего Навальный не делал. Навальный гойтуш вара, хӀорш бу шуна шу керла хозяеваш. Медведев, Патрушев, Путин, уьш бу Кадыров, кхиберш, кхиберш. Они собирались стать Адам Делимхановс. Уьш дворянаш хила гӀерташ бара. Адам Делимхановс дуьйцуш ду бара, цкъа товар, типа, вай кхин цкъа а дӀа а дойр дац, вай берашка дӀа а луш, вай Ӏедал Ӏийр ду тӀаккха. ГӀаьскхашна и мегаш ду, гӀаьскхи всегда хилла иштта шайн дворянаш, хьаькамаш болуш, лахара нах болуш. Вайна а ду и тӀедуьллуш. Вай Ӏаддитта дагахь бац. Вайх шайх дӀатар, коммунисташах дӀатардира цара вай. ХӀинца и дворянство тӀейилла гӀерташ бара уьш, дац? ТӀейилла гӀерташ. Ну и увы, увы и ах олу гӀаьскхаша, гӀуллакх ца хилла церан цунах. Украине чу баха, тӀаккха дуьненна и ги, дуьненна уже всё, хӀинца Украина чу баха, тӀаккха уже Украинехь 40 миллион, 40 миллион население ю. И адам юкъа кхаьнна арми дуьгур ду гӀаьскхаша. Уьш чухохкур бу Европан. ТӀаккха хӀета-хӀета Европано тӀом бан безар бу. ТӀаккха кхетта-кх европейчу, аха, хӀинца уже кхин дан хӀума дац, И муцӀар юй, и гӀаьскхи, и медведь, хьакхий муцӀар юй, и пятачок горно хьалаьцна. Чу яхийтан муцӀар, цу метта чӀинкӀал хьалаьцна. Иза ма хьоькхуш ю русский медведь. ДегӀам дуьйцу аса хаттаран жоп луш. Ну, иштта картинаш довзийта ас, сайн кхетамехь, сайна ма-гарра, аса вопрос изучать до дела. ХӀуман тӀехь иза цхьа жимма болх бо дела, иштта довзийта, дӀадуьйцу-кх ас хьуна. Иштта хӀума ду. ГӀуллакх ца хилла гӀаьскхи. ХӀинца гӀаьскхи система полностью хийцалуш ю дуьнен чохь. Потому что гӀаьскхи ООН юкъера аьркхийса безаш бу. По крайней мере, ну, ООН юкъехь буьсур бу уьш, как, может, несколько государств хир ю, хӀинца йолу Россия йолчохь. Маситта пачхьалкх хир ю. Может быть, дукха, кхин а дукха йикъалур ю, не ялх, ворхӀ, а кхин а дукха хир ю, хьанна хаьа иза. Но постоянный член с правом вето в Совете Безопасности Россия кхин хир яц. Кхин хир яц. Цунах кхерабелла Ӏаш бу гӀаьскхи хӀинца. Ӏедал шай, гӀаьскхи Ӏедал ду уьш. Короче говоря, шадерг дикачу агӀор дуьйцуш ду, но гӀаьскхи, Путин, ФСБ, уьш ша дуьхьало еш бу, дуьхьало йийр йолуш бу. Дуккха а цӀий Ӏана мега. Дуккха а цӀий Ӏана мега. Атомный бомбанаш туха мега. Ну, всё равно, хӀара шадолу дуьне кхача а делла, дугӀа а дуьгӀу, дӀа ца далахь, дӀа а дирзина, окху шарахь яккхий измененеш хир ю шуна, юха шарахь яккхий измененеш хир ю шуна. Ну, йоккха хан ца йисна, цхьа шо диснехь, ши шо диснехь, кхо шо диснехь, кхин хан ца йисна. Вай маьрша довла, нохчий. Вай цӀа даха. Цундела вай кийчам бан беза, вай барт бан беза. Вай барт бух тӀехь бан беза вай. Юридически, правовой бух хилар совнах, нийса болу нах буй, хьо мел чӀогӀа нийса законца ву ахьа гӀо багӀарха, хьо коррупционер валахь, хьо Россия, Чечня часть России бохуш лелла валахь, хьо гӀаьскхи агентурашца царна хьайн заигрывать деш хьо лелла валахьа, суна, например, как рядовому гражданину Чеченской Республики Ичкерия, суна интересный вац, суна и ямарт хийта и саг. Цундела иза нах юххе бита ца беза. И цхьа задача ю вай. ГӀаьскхашца связанный верг юххе вита мегар дац. Просто на пушечный выстрел. ЦӀенна велла, дохко а ваьлла, гӀарчӀ доказать дой цо, тӀаккха кхета я ша волчохь шен къоман гӀо а деш валла. ГӀаьскхашца верг и дӀадаккха дезаш ду юкъера. ГӀаьскхи мотт биццо безаш бу. Навсегда вайна-м уже къанделлачарна бицлур бац, и кегийчарна Ӏамо безаш бац гӀаьскхи мотт. Английский мотт бу Ӏамо безаш берг. Французский мотт бу, немецкий мотт бу Ӏамо безаш берг. Ну, главный, кху дуьнен чохь уггар дукха буьйцуш берг, массара буьйцуш берг английский мотт бу, дуьнен юкъара мотт бу. Хир а бу иштта. Иштта дӀагӀур болуш мотт бу. ХӀунда аьлча интернет шадолу хӀума церан ду. Англо-американский, американский ду и на самом деле. ТӀаккха цара буьйцург английский бу, американча мотт. Иштта система хийцалуш хенахь, вай цу юкъе даха дезаш ду. Кхийтий шу, Второй мировой тӀом дӀа а баьлла, шолгӀа дуьнен юкъара тӀом дӀа а баьлла, толам баьккхинчу хенахь, уггар а чӀогӀа хьийзийна ша жуьгтий бара. Ну, бага баханарш, гӀарабевлларш, иштта бийцинарш. Именно жуьгтий бу аьлла бойуш бара уьш. Цигонаш бара, жуьгтий бара. Амма цигонашна ца хиира шайн хӀума нисдан. ГӀарчӀ аьлла шайн хӀума хьалхадаккха, шайн хӀума. Хотя кху Германехь цу жуьгташца царна цхьатерра лоруш бу жуьгтий, цигонаш. И цигонаш байина чӀогӀа дукха хьийзабина и цигонаш а цара. Просто хьо цигон хилча вуьйш хилла. Иштта жуьгтий ву бохуш, иштта нах байина цара. ТӀаккха вайна хӀинца система хийцалуш, вайна оьшург, вайна тӀехь йина йолу преступлени юй, вайна тӀехь йина йолу преступленеш. И преступленеш дӀайовзийта еза вай нахана. Суд ян еза гӀаьскхашна тӀехь. ГӀаьскхашна тӀехь и царна бохк беллачарна. Вай дайан, Советский Союз йоьхначу хенахь хилла болу советский КГБшникаш, советский менташ бац хӀинца берш. ХӀинца лаккъелц нохчийн цӀийх, нохчийн жижигах буза а буьзна, лаккъелц нохчийн цӀий чохь бохкуш нах бу, КГБ-ца берш, ГРУ-ца берш. Цундела, конечно, аш шадерг дира. Шадерг дира аш тхо къарда, тхо кхачада, тхо къурд алийта. Но цунах гӀуллакх хир дац. Шу просто аса шайн гӀаьскхаш дӀачухоьхкуш, дӀачухихкина, приказ выполнить давай, чурка ты, вен пошёл нахер бохуш, да, шу гонять дина, суна хаьа, суна дукха дика йой шу система, шу цаьрга гонять муха йо, суна дукха дика хаьа. Цундела шу цаьрга гонять деш, аша цӀий мийлан нохчий. И цӀий возместить дан дезар ду, гӀаьскхаш дан дезар ду, гӀаьскхашан бохбеллачара дан дезар ду. Массара а шаьш динарг дуй, цунах жоп дала дезар ду. Вийний нохчий, жоп дала дезар ду. Массара а, хьаъа милла а валахьа. И система хийцалуш хенахь вайна, вай государственное устройство а жуьгташ санна, вай гӀуллакх цу хенахь Гитлеро динаргий, хӀинца Путино динаргий, вайна тӀехь динарг а цхьаннен тӀехь дина дац. Дин цхьа къам хьалаьтташ хенахь. ТӀаккха и система хийцалуш хенахь вай цу юкъе гӀур долуш ду. Цхьа а шеко йоцуш, уже, ну, хьал цхьацца лелош провокацеш, цхьацца белхаш бу, но уже кхин хийцалур долуш дац. 100%, 100% вай признать дина, вай государство дӀахӀуттур ю аьлла хета суна. Я в этом убеждён. Цхьацца берш ца теша. Цхьацца берш Америкига хӀунда олу, о, хьуна эхь ца хета, о, хӀун динарг олу. Аша дайша олу ас тӀаккха. Аша дайша, шаьш хӀумма деш доцуш, аша цхьа къахьоьгуш долуш, цхьа болх беш а болуш, ас цхьа хӀума деш хилча, шуна ас новкъарло еш хилча, со кхетар вара дуьйцуш хилча. Ну, шаьш шу хӀума деш дац. Шу цхьанна хӀуманца бала болуш Ӏаш дац. Ну, ас цхьа хӀума долийча, о, и мегаш дац боху. Может, хир дац иза. Может, Американо тергал дийр дац. Ну, со убеждённый ву-кх цо дийр ду аьлла. Цо признать дийр ду аьлла. Суна яра цхьаммо гаранти яц. Вай дин къам гӀатта а гӀаьттина, вай дин къам леттачу хенахь ца дина вай признать. ХӀинца ца дича а, цецвала хӀума дац. Но тахана вайн террорист бохуш йолу цӀе а дӀаяьккхина вай. Вайна цхьана дац террорист аьлла хӀинца дага а ца догӀу, хотя кхуза хьа а яьккхитина, ша йолу блогерш, религиозный цхьа теманаш юьйцуш Ӏаш берш, уьш цу хӀуманна далеш дара шуна, Палестини чу кхийсса а, Сири санна. Цундела иштта хӀумаш довза деза, шуна кхетийта дуьйцуш ду ас. Со хазахеташий, я хан сов яьллий, я сайн бан болх боцуший, я дан хӀума доцуший Ӏаш вац со. Просто хӀара ситуаци вайна йовза а йовза, вай кхета деза, вай кхета деза. Вай кхеттачул тӀаьхьа тӀаккха шадерг дӀаталур ду. Дала мукъалахь кхетар ду. Так, давайте шу комментареш вуьйш ас, цхьа жиммал вежарий, йижарий. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Рой Джонс. Яхьам ца хета царна, тӀаккха дӀааьлча, хаза ма гӀуле, дика ма гӀуле. У комментареш шу ма дукха язъеш. Ассаламу алейкум, из Дагестана, братья чеченцы, вы наша гордость. Ва алейкум салам, Магомед. Шамиль, тӀаьхьа ваьлла, предатель мусульман, тӀаьхьа ваьлла, массанхьа яздо ахь суна, тӀаьхьа ваьлла, предатель мусульман бохуш лелаш ву. Хьо нохчий хир вац со, скорее всего. ХӀун де боху ахь соьга? ХӀун мила предать вина боху ахь? Хьо ва хӀинца васкхаш вай тӀам тӀе догӀуьйту аьлла, мусульманаш предупреждать беш ма ву со. Просто иза дӀаяздичарна тоьа моьтту хьайх. Ассаламу алейкум. Так, было. Салам из Тбилиси. Салам, Леван, салам. Так. Собар делаш. Потом дуьхьа. Ладно, потом. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам. Мне интересно, если у ЧРИ не было международного признания, оно считалось де-факто? Ва Ӏалайкум салам. Конечно, считалось. Международное право, но хьо цхьаммо признать ван веза бохуш дац. Для того, чтобы хьан государство хилийта, хьан пачхьалкх хилийта, хьуна хьайн правительство еза хьайн къомо хаьржина. Хьайн латта деза, хьайн къам деза, нация, народ. Всё, этого достаточно для того, чтобы твоё государство состоялось как государство. А признание боху иза установление дипломатических отношений боху ду. Преступникаш дӀавалар, вовшенга туризм яр, вовшенга хьошалгӀа яр, и цара йохкар леладар, и цунна уьш ю признание, посольствош хьаеллар. Хьайн гражданаш цу пачхьалкхе бахча, царна гӀо дан посольство хилар, цернаш хьо волчу баьхча, шайчарна гӀо дан хилар. И бизнес лелая, кхидолу хӀумаш, полицейские, криминальные разные вещи там, и хӀумаш леладан. Вай признать Грузию дина, хӀинца Украину дина, Афганистан дина, но это ничего не решает, это абсолютно ничего не решает. Дуьнено дан деза вай признать. Дуьнено главный, кху дуьнен чохь Америка ю, цо признать дан деза вай. ООН-о признать дан деза вай, тӀаккха дӀадолалур ду. Но хӀинца Украино признать дина, и процесс дӀайолалур ю. Массарна хуьлда вай реза шишани. ХӀун ду боху уже ши бух болуш хӀума ду. А как насчёт пограничного конфликта с Дагестаном из-за суши? А хӀун дуьйцу ца кхета, Бурсагов? Во. Муха насчёт Ичкерии дерг? Уже ши бух болуш хӀума ду и дан. Ичкери хилар бо, дер ду, дер ду. Вай уже Ичкери дӀахӀоьттина. Дело времени, да, 91-й год дӀахӀоьттина. Дала сагӀа йойла, Бармалей. 91-й год признать яра. Признать дина. И признать яра хӀун ду хаьий шуна? В любом случае, вай признать дара, уже хьоьца кхечу пачхьалкхаш болх бар ду иза. Западу, Америка, ну, вай признать дой, хӀинца ООН чу вай президиум ю признать йийр йолуш. Цхьа шеко йоцуш, и признать йийр ю. И наха всей своей жизнью доказать дина бу шаьш маршоне тӀе латтар, ямарт боцуш, бохка а ца луш, кхийра а ца луш, юха а ца бовлуш, хьабаьхкина нах бу уьш. Уьш суна карабина, ас легӀийра уьш кхуза хьавеанчу дуьйна. Кхуза дуккха симулякраш ю, дуккха аферисташ ю, дуккха цхьа непонятный нах бу, гӀазкхий агентура ю, дукха хӀума ду кхуза. Специально вайн кара ца дайта. А хӀинца гуш ду-кх шуна, хӀинца вай YouTube чу хьовсал, хӀинца кху чохь 228 саг ву вай хьош. Оцу чохь комментареш язъеш вега кхо-виъ воцург вай вац. Кхин дӀа вега, ша вега гӀаьскхашна тӀе ву, гӀаьскхи лайш ю язъеш, гӀаьскхи лайш ю язъеш. ТӀаккха иштта ду вай хьал в жизни. Язда хьо, язда волавелча, язда вайн тӀемаш бина, язда ца хууш а бу, дукха доглаш бу, ну, и язда ца хууш, тӀаккха цӀахь гергара нах бу. Особенно баккхийчарех это касается. Жимнагам ойла ца еш, цхьа дур цо, дан хӀума дац вара. А воккхачунна йоӀ марехь хуьлу, кӀант зуда яьллина хуьлу, тӀаккха кхин нах ма бу, уьш уже бехкан нах бу. Йоккха система ю-кх вай нохчийн, аза гӀаьскхашна бохк белчарна и система йовза а йовзуш, еш ма юй цара вайна еш йолу давление массо а агӀо. Ша йолу и боьхалла, и къизалла лелош. Ну, и шадерг лелош ерг ФСБ ю. ХӀорш марионеткаш ю, просто управляющий, жӀаьлеш ду хӀорш чухоьхкуш. Кхин хӀума яц. Абсолютно. Уьш гӀаьскхашна лай ю аьлла шайна чу а бовлий кхара. Хьо ю лай, хӀара ду, важа ду аьлча хаза хета суна, дац, сразу шайна бохий хаьа царна, шаьш лай юй хаьа царна, дац. Дера шу дӀайойла хӀумаш. Яйна тӀаьхье ю, яйна тӀаьхье. АУ Хасавюрт и так далее, Чечня должна потребовать его обратно. Бурсагов, вай дин мохк дӀалаьцна лаьтташ бу. Дин мохк и АУХ санна присоединить дина, цу чу гӀаьскхи чу а балийна, шайн дай боцуш, кхин нах чу а балийна, чу а ховшийна Ӏаш. Дин мохк бу вай, дай а дойуш. Цундела вай хӀинца отдельно Хасавюрт иштта дуьйцур дац вай. Вай маьрша дойлучул тӀаьхьа и Хасавюрт вай латташа а, вай цӀа дерзо дезаш ду. Но для того, чтобы вай цхьа хӀума леладан, вайга ницкъ хила беза, гӀарчӀал вай дӀахӀитта деза. Вай дӀа ма хӀиттинехь, шадерг а хир ду. Аса Америкаца вай союз йой, военный союз вай заключить йой, аса Израиль санна, массарна а ца езаш йолу кхаьна Израиль, Япони, Южный Корея, Германи, иштта заключить йой вай цаьрца и союз. Вай шадерг хир ду-кх. Безопасность хир ю, инвестицеш хир ю, технологеш хир ю, дукха герзаш хир ду, шадолу хӀума хир ду-кх вайгахь. Шадолу хӀума. Но step by step олу-кх англичанаш, шаг за шагом. Ворда говран хьалха ца хӀоттеш, говр вордан хьалха а хӀоттина. По порядку дан ма дезара дан а деш вай дӀадахчане вай шадерг хир долуш ду. Цхьа шеко йоцуш. Поголовье ебая сенсей. Путин бич Кадырова. Это точно. Бич бича. Бич бича Кадыров, да. Аса флаг патриарх Кирилли хӀунда ю ала. И дера ю, гӀаьскхаш вай покорить дина бохург. И байракх юй, флаг считается символом страны и государства. Вай дайа а дайана, вай эша а дина, религиозный яций шаьш иштта дуй бо, сатанисташ ма, церан сатанистский религия ма ю, шайн коммунистический, КГБшный религия ю цара придумать дина. Ленин волчу, Сталин волчу дуьйна. ТӀаккха цара шаьш эшна йолу пачхьалкхана шайн митрополит, хӀун аьлла динарг, Алексий Второйн, цуьнан Кирилл вара иза, цунна тӀе а ваьллина, белш тӀе а ваьллина, шаьш шу эшийна боху цара вайга, шаьш шу эшдина, оха тхайн байракх тхайн моллан тӀе а ваьллина боху. Ну, шайн сатанистский моллан. И бохург ду-кх цара, и бохург. А хьуна вай церан белш тӀера хьаэккхина, вайна хьалатоьхна моьттара и байракх. И гӀаскхаша дуьйцу хьуна. С Гордоном интервью не планируете? Конечно, планирую. Как он со мной свяжется, обязательно. Мича ю 85-го года, ссылка кхосса, сказкаш ца дуьйцуш. 85-го года. 85-го года церан Дела вац бохуш Ӏаш ма бара уьш, 85-й год, а хӀун дийцу. Папуьйш бара церан бакъдерг агенташ, информаци гулъеш. Так, друзья, ну, вай стрим уже цхьа сахьт ю. Почему на Кавказе антисемитизм? Суна ца хаьа, дронга, хьо мичахь гина цигахь антисемитизм на Кавказе аьлла, именно Кавказ къастийча. Дагестанехь йина гӀаскхаш провокаци яра. И всё, и цхьа антисемитизм яра, суна ца хаьа, елла Кавказе, нохчашна юкъахь ца хаьа, елла суна, массарех сан жоп дала йиш яц бакъдерг дийцича, Россия ю, тхо тхай нохчий ду. Царех жоп ца ло, но тхо нохчий-м ца хилла цкъа, я антисемиташ ца хилла, даже русофобаш-м ца хилла тхо. 400 шарахь тхо оцу гӀаскхаша хӀаллакдешшехь, царна юкъера и гӀаскхий тхайга лар тӀехь вистхилча, йистагӀа ваьккхина, хьоьга хӀума ца боху баьхна нах ду-кх тхо. Всю нашу жизнь, историю. Оццул тхаьш цара хӀаллакдешшехь, антисемитизмом юьйцур яц. Нохчаш санна, шайн берашна кхечу къоман цӀарах цӀераш тоьхкуш, цхьа къам ца хаьа суна. Суна хӀокху дуьнен тӀехь дукха къаьмнаш дойзу, дукха жинашца цӀабашца дина деш ву со. Суна ца войзу цхьа шайн къоман не просто бусалба даже цӀераш, а даже хӀирий, кхин гуьржий, тайп-тайпана цӀераш тоьхку вай. Цхьа абсолютно париться а ца до, цкъа ахьа тиллан, хьо муха гӀаскхашна, это невозможно хӀума ду-кх иза, просто это невероятно, чтобы гӀаскхичо, например, цхьаннен цӀе, например, там, украинец туьллура цо, я там чеченец туьллура цо, например, я кхин мила бу церан, сосед хир верг, дика хин верг, чеченна враг вара церан, ну, белорус аьлла, цкъа вообще это невозможно. Это невозможно. Многокультурная, чӀогӀа великая страна, бохуш къамелаш деш. Суна нохчий бен хезна дац. Тхо цкъа антисемиташ ца хилла, я националист ца хилла, я фашист ца. В хорошем смысле националисташ хилла тхо, но ца хилча вай довлуш дац. ХӀунда аьлча тахана вай уничтожать деш хилча, нохчи ву аьлла хьо уничтожать веш хилча, тӀаккха ши нохчи вовшахкхета везаш ма вуй, цхьаьна хила везаш ма вуй, шаьш ца вайта уничтожить. ХӀунда аьлча лаахь ца лаахь цхьаьна хила дезаш ду. А гӀаскхашна бойлаш уьш уже нохчий бац. Антисемитизма, любой фашизма презирать ца йича вер вац иза, лартӀахь хӀума дац. ТӀаккха кхечу къоман байракх хьалаоьллина лелаш берш бойзий хьуна, цу тӀе кест байракх. Ахьа хӀун боху, со кхеташ вац, бойза дера суна, тхо дукха чӀогӀа дика бойза суна. Хьайн тӀеяккхош еш гуш ю со, просто хьо цхьа умный цхьа хӀума ала гӀертара, ну, получилось как всегда, дац. Не получилось умно, дю. Как раз и яздина, дӀаяьккхича вара. Кристалл вахийтар вай. Да, не фартануло тебе, не фартануло. ГӀаьскхи лай аьлча хала хета, кхаьнна тӀаккха гӀаьскхи лай хуьлуш суна-м ца. Шайна иштта новкъа хетахь, ма хилийша тӀаккха церан лай, и всё, кхин хӀума ца бохуш. Ассаламу Ӏалайкум, Рамадан еза хенаца декъалдойла шу. Ва Ӏалайкум салам, Залиман. Хьо а войла, массо а вай бусалба къам дойла-кх. И бохуш бу мархий баттахь Дала декъал, Дала кхаба вайн хьуьнар, могушалла, доьналла лойла-кх. Суна оццул ца везаш волу Аллахьа ма везар вац со бу. Ой, гӀаьскхашна хӀума аьлча ца веза хьуна, ца веза. Ну, цхьа хӀума ду хьуна только, Далла со веза хьуна, хьо шен йолу шнир ца еза хьуна Далла, представить де. Оццул шнир ю кхо. ГӀаьскхашна яла а елла шнир Далла езар ю аьлла хета хьуна. Дела соьца ву. Шнурок, Дела соьца ву, хьоьца вац. Яц ца хета вахе. Со мел лазахета хаьий шуна, шуна со ца везаш. ПаллахӀ бара шуна со везахьара. Антисемит муха хир ву, если еврейш вай по крови близкие къам хилча? По ДНК G2, как у нас евреев и у грузин общее. Ну, хӀинца суна хеза дац чеченский сионист. Суна а дуьйцург дуьххьара хезаш ду, конечно же. Вай цхьана агӀор цхьа юкъаметтиг, гергарлонаш хир ду, хӀунда аьлча вай уггар древний къам ду, а вай дӀакъаьстина, дӀабекъабелла, баьржина дуккха къаьмнаш хила мега. ТӀаккха иштта цу жуьгташна юкъе нисбелла хила мега, нохчашца гергарло хилларш тӀаккха. Кхин мила ван вуьйцу, гуьржашна юкъе, гуьржийн лулахь бу вай. Вай Кавказехь ма Ӏийний, шорта жуьгтий, хӀинца дукхавеш дӀабахана, но Ӏа ма Ӏийний. Цундела вай нохчий ду, нохчий хир а ду. Мегар ду вале, Дела реза хуьлда хьуна, динга дагадоуьйтуш ца хилла дац. Мархий бутт болабале кхаьнна тӀера дӀалур долуш вара со. Те. Аллах кхуьнан карахь волуш, кхуьнан личный, короче, союзник волуш санна дуьйцу кхо, да, кхо суна везарг. Вала хьан комментареш, ва иш мел безаш иш ву, декъаза къамелаш иш ву, эшпи къамелаш им дойзар вайна, вала. Кадыровар, тхом дац Кадыровар бохуш, дац, аша хабарш юьйцу, уже Ӏаминас, уже шу цхьанех тешам бац, дац. Со гӀаьскхашна бохбеллачарна ца веза-кх. Любой нохчичунна со везаш ву-кх, хьуна бакъдерг деза. И гур а ду нахана юкъе араваьлча. Но гӀаьскхашна бохбеллачарна-м ца веза со, хӀунда аьлча царна уггар а ца товш дерг олу ас, церан юьхь тӀехь мел дерг охьадоккху ас, тӀаккха царна везар вац дера со. Так, собар дела, хьо шнурок вайшиммо. ДӀавогӀуьйту, Мувахид. Вуйо, Мувахида. Зуда ю хьайн хиларца ца вийш ерг со. Дика ду хьуна со ца вийш. Вай, ваш ма дукха баьржина. Шун со везале дара, къемат де и ма догӀар царна цӀа. Амин, амин, сенсей. Кадыровские бичи российских имперастов. Ну, Сулим, а дика хьежар ву хьо, дац, яй, амилаш кху чохь я, ой, тойла, ай тузик долчег, да. Почему сегодня не был теракт? Му не был. Селхана ши казах вийна теракте гӀерташ вара аьлла. Тахана отложить дина, ещё не вечер, не закончился ещё, да, как говорится, день. ТӀаккха гӀаьскхи карахь ма ю и теракташ, цара шайна отложить йийр ю, и отложить яйта яржеш ма ю информация. Шу дан гӀертарг тхуна хаьа, дӀахоуьйтуш олуш ма ду иза. Цундела вай гӀалахь хир йолуш йолу, хила мегаш йолу терактах лаьцна. Иза американцаша аьлла дац, иза оха тхаьш, вайна ош ойла а йина, делахь, хӀинца цига дӀа а бигана и нах, и студенташ, и разный бюджетникаш, кхиберш дӀа а бигана. Цара цхьа тешнабехк йийр ю-кх, цхьа шай кечвина волу цхьа хьераваьлларг я шай заложниках верг чу а хаьккхина, цхьа оьккхуьйтур ю, машен оьккхуьйтур ю, цхьа вуьйр ву аьлла. И дагадеана, цхьа жиммал предупреждение ю вай, Делан къинхетамца. Цхьа а саг эккха ца оьккхуьйтуш хьавеа, цу митинге ца дахча дика дара, но дуккха нах ца бахний а хиира суна цига, вай дуьйцург хаза хеза. Рустам, кхин хьуна гур вац суна, всё, и дӀавахара. Мувахид вуй, Мувахид вахара кхузара, чӀогӀа со ца везаш дац. Ну, чӀогӀа Ӏийцавелла дӀавахара. Слава Ичкерии, героям слава, сенсей. Аслан, как прокомментируешь вай цӀахь митингаш хилам, ма боху поддержку Путина бюджетники созвать бина боху? ХӀаъ, хиъна дара и селхана хир ду аьлла. Яздина дара иза. ДӀайсакхуьйсуш информаци гира-кх суна, хир ю аьлла. Ну, как обычно, шайн беш болх бу цара, для того, чтобы вай бегӀда, вай гӀазкхаш ду алийта. Но, с другой стороны, таханлерчу хьолехь и ца баьхча ца бовлу и нах, уьш заложниках бу, ара а бовлу, митинге ца бохча уьш ца бовлу, уьш заложники бу. ТӀаккха хӀораммо дац шен-шен тахана вай главная задача ю вай выжить дар ю-кх. Выжить, дийна дисар ду-кх вай главная задача. Вайна тӀекхочуш йолу хан юй, иза чӀогӀа интересный хан ю, потрясенеш йолу хан хир ю иза. Потрясенеш. Цундела выжить дан деза-кх вай. ХӀуъа дина а дийна диса деза-кх вай. А иза нохчашна санна дика хууш цхьа хӀума а дац, дийна диса дац. ХӀунда аьлча вай дукха опыт хилла. ТӀом дӀа маца бер бу боху, тӀом ма кхин кхаа шарахь дӀабер бу-кх, Дала мукъ лахь. Ну, окху шарахь бала мега, ца хаьа шуна суна. Так. Мархий бутт болабелча вай ночной смене довла деза вай, да, стримаш еш. Марха даьстинчул де Ӏаш хи молий? Дукха халонаш гина вайна. Дала Ӏалашдойла вай, Дала аьтту бойла. Амин, чеченский сионист. Амин. Вы рассматриваете Республику Чечня как самостоятельный субъект, отдельно от России, и что для этого нужно? Как вы рассматриваете это современное геополитическое положение? Ответь, пожалуйста, на русском. Артём, кхана хьан вола, кхана понедельникехь вай гӀаьскхи маттахь хир ю. ТӀаккха ас жоп лур ду. Дела реза хуьлда, Сансай, Дела реза хуьлда. Здравствуйте, Харьков, соревнования, здравствуйте. Вітаю вас, вітаю. Ва алейкум салам, Камит. Или Хамит. Или Хамит. Так, друзья, я... Слава Украине, жыве Беларусь. Живи вечно, героям слава, Бенсо. Аслан, хьуна цкъа гӀаьскхи ву Ӏиттарш еш. Хьуна цхьа нохчийн мотт бийца боху хьоьга, амма гӀаьскхи бийца боху, а ца беш мотт, жоп ло цунна, и ца беш мотт. Ца беш мотт, жоп ло цунна. Валид, ахь муьлхарг ву вуьйцург хӀинца, я комментарий язйина вай, Артём Тимофеев бохуш ву я вуьйцург. Так, Любни, Полтава. Аслан, дорогой, Киев и Украина и сегодня с тобой. Хотя сегодня эфир на чеченском языке, всё равно слушаю. Спасибо, Любни, спасибо, Полтава. Флаг хӀоттина Америка, яц уггар дукха. ДӀаволла, дӀаволла, Дела де. Всегда было, это не удивляет. Так. Артём, кхана хьан вола, завтра, Артём, приходи со своим вопросом, я отвечу. Я только украинцам отвечаю на русском. Ну, гражданам Украины, всех национальностей. А россиянам я не отвечаю. Завтра приходите. Ты ингуш или чеченец? О. Я чеченец. Ахмад Силас. Россия изнутри загнивает, бичи. Не то слово, сенсей. Россия революци хир йолуш ю. Ну, по крайней мере, хир ю яц ца хаьа гӀаьскхи цо, и ца хилийта ларлуш бохуш бу. Дуьнен чохь и революци хир ю аьлла кечлуш бу. ХӀинца Россия чохь вовшенна, шаберш вовшен байа буьйлур болуш бу. Бардак хир йолуш ю Россия. Полностью хаос. Хаос хир йолуш ю. Атомный война хила мега. Атомный тӀом хила мегаш а бу. Посмотрим. Посмотрим. Кийча хила дезаш ду-кх вай муьлххачу поворот событий. А вайна оьшург хӀун ду хаьий шуна, нохчий? ХӀинца тӀекхочуш ду хӀара, дуьйцуш ду хӀара, шадерг ду хӀара. Вайна гӀарчӀ аьлла, хӀинца го беза-кх вайна, вайн президиуман гондахь беза вайна, вай Ӏедал деза-кх вайна, вай деза-кх вай. Кхетий шу, вайна цхьа а гӀо дан вогӀур вац. Израилера жуьгти вогӀур вац, Вашингтонера, Америкера американец вогӀур вац, Германера, Берлинера немцо вогӀур вац. Цхьа да вайна гӀо дан вогӀур вац. ГӀо дан бохург ду вайна, вай санна, вайца бала болуш, вай гӀуллакх деш берш. Ша верг шен-шен интерес йолуш ву. Вай ма дуй тахана ас охьахиъна, вай интерес ма ю юьйцург, юй? ТӀаккха наха и шайнаг юьйцур ю. Цундела вай ваьш кхета деза вай, что нам нужно объединяться. ГӀаскхашца вообще связанный воцург, гӀаскхашца юха хи вахана воцуш верг вуй, цуьнца объединяться дан деза вай. Навеки вечное дуй, объединяться дан гӀарчӀ аьлла, дӀахӀитта дезаш ду. Вай доцург, вайна гӀо дан саг вац. Более того, оцу вайна юкъахь берш а люстраци а еш, дӀа а цӀанбеш, дӀа а йохуш, юкъера хӀумаш, хӀума дан дезаш ду вай. И бен цунах кхин вариант а яц. ХӀунда ца долу вай меттах, Ойла йо ас цу хӀуманна, хӀунда ца бовлу теша нохчийн меттахь, хьажа, делахь, шадерг ас дуьйцуш Ӏаш ву со, гуш ду царна, хӀинца чӀогӀа ма деллера, пхи шо хьалха хилларгий, таханлерагий, ши шо хьалха хилларгий, таханлерагий. Вообще кхин хӀумаш ду-кх, кхин ши шо далийтал, кхунах хӀун хила гур ду шуна. ХӀунда ца гӀовтту теша нохчий? Вана, иштта чӀогӀа кхерабина теша нохчий? Иштта чӀогӀа и шайн цӀера гергара нах бахьана, иштта бист ца хуьлуш, цунна Ӏаш бу теша вара шу? Со кхеташ вац, бакъдерг дийцича, что вай активный ца долу. Активный волчо хӀун до? ДӀахилал, со ву кху меттиг, со ву, хӀинццалц воцуш хилла, ну, цхьана хенахь, цхьана дина иштта заслугаш йолуш ву, хьан гучувийр волуш хенахь, цхьа слон в посудной лавке муха эр дара, хьаял сан праваш, хьаял сан бакъонаш бохуш. Пока хӀинца вай мукъа ца дойла, цхьа а бакъонаш яц, мы только работать должны. Ша верг даржий, бохчий, суна хӀара езий, суна важа, цунах хӀукху хир дац шуна. Шуна хир дац, вай государство еш далахь. Хьал цхьа между собойчик дац, хьал цхьа родственникаш подтянуть бина дац, хӀорш-ворш, хьал вай Кадыровар санна, я гӀазкхий санна, церан системаца вай охьаховша дац, тӀаккха можно. Иштта вариант яц шуна. Тхан суна-м ца лаьа, например, Дудаев и валахьа, Масхадов и валахьа, Умаров и валахьа, тхан цуьнан ша болу гергара нах хьа а баьккхина, вахаш. Со ву-кх и Умаров, со ву иза, и Дудаев, со ву иза, Масхадов, со ву иза, кхечу нохчийн къоман бу иза, со дагца ас и тӀелоцуш хилча, суна и везаш хилча, сайн президент санна, сайн лидер санна суна и везаш хилча, со вац иза. ТӀаккха родственникаш хьа а богӀий, там, кхиберш хьа а богӀий, дӀахӀиттина, цунах хӀукху ца хуьлу. Вай нохчийн пачхьалкх ю иза, нохчийн къам ду. Иштта хила дезаш ду. ТӀаккха хӀара сан вуй, хӀара хьан вуй бохуш. Профессионал вуй, патриот вуй, цӀена тешаме вуй, вот и ву. Тахана вайна хаьа-кх, хӀоранна юкъа цу юкъе дийя, сийя, цхьацца связь дӀа а, са а болуш. Кхетий шу? Иштта ду хьал. И шадерг а довза деза, хаа деза, кхета деза вай цу хӀуманах, нохчий. ХӀинца оцу чохь бовлла, хӀинца юха а дагадаийта лаьа суна, отдельно видео-м йоккхур яра ас юха а цу хӀуманах лаьцна, дийца деза цу хӀуманах лаьцна. Оцу чохь блогерш бу, цеховикаш баьккхина. И пропаганда, информация чӀогӀа герз ду иза. Вроде бы цхьа еш хӀума яц, тӀаккха чохь Ӏаш, хӀинца аша обратить дина внимание, цхьаъ бер а долуша, маре цӀа еана. Цхьа зударий ю, цу чохь цхьаъ ю, цхьа наркоманаш ю цу чохь, цхьа тамашийна, цхьа бред ю-кх шайга. ТӀаккха цара охьаховший, боьха мел дерш дуьйцу, оьзда мел доцурш дуьйцу. Хьал типа Суркаев бохуш ву-кх цхьа Султан бохуш волу. Цуьнан шича валахь, цуьнан цхьа гергара стаг ву. Цо хеча охьа узу дӀа а хӀутту. Йоьдуш эфир йолуш, чохь зударий болуш, шаьриг полностью тӀе шен хеча охьа узу дӀа хӀутту. Нохчийн йоӀ ю цхьаъ охьахиъна Ӏаш, короче. Церан цӀераш ю цхьа, тролльш ю уьш. Кхуза Европехь кхечанхьа ю. Вай, багара просто 5 минутехь къамел деш, лар тӀехь дош дала ца деза. Просто боьха дош-м долуш, ас со цхьа святой вуй, со иштта вуй ца боху шуна ас. Просто вай нохчийн гӀиллакхехь, вай нохчийн Ӏадатах, публично нахана юкъахь нана шен бер ца хьоста-кх, иштта гӀиллакхехь Ӏамийна нах ду-кх вай, иштта кхиъна нах ду-кх вай. Охьа, са ца еш, и боьха бага ю хьан юьйцуш ерг. Жиро ю шаьрша, и цхьацца кӀорни ю, цхьацца чохь лелаш, короче. Аша ментовской йоӀ ю цхьаъ бохуш Ӏаш ю, важа ментовской зуда хилларг ю, важа вукхуьнан цхьа третья жена хилла ю. Иштта кхуза хьа а баьккхина, иштта разный охьахевшина Ӏаш, и дуьйцу цара, и боьха мел дерг. ТӀаккха вай кегийчу наха хӀун до? Вайн Запад чӀогӀа вайга хьошуш ма юй, кегийчу наха хӀун до? И хӀун къамел ю ахь еш ерг олу. Тхан суна дагадогӀун дерг, любойчунна дагадогӀун дерг ду иза. ХӀунда аьлча это ненормально. Нохчийн Ӏедалехь хьа а охьахиъна, боьрша са гу даже и боьха мотт буьйцуш, и товш дац. ХӀинца, Дала декъал войла, Австрехь Ӏийна волу цхьа накъост вац Кадыровера, церан мотт буьйцура-кх цо цаьрга. Нахана юкъахь цуьнга ладогӀа аьтту бацара-кх цо дуьйцуш долу хӀумане. Хотя абсолютно цаьрга бохуш, цара хьан буьйцуш болу мотт бара цо цаьрга юхабуьйцуш берг. И царна просто уьш унижить еш, уничтожить цхьа ма дӀаала дезаш ма дара, и цара дӀа а буьгуш, и мотт буьйцу цара. ХӀинца кху чохь соьга язъеш йолу комментарий, и гӀиллакхаш долу, и хӀумаш ма ю, и язъеш еш. Ну, иза-м, боьрша саг волуш, шен цхьа некъ дӀа а баьхьна, шена аьлларг юха олуш вара. Вахойша, зудабераш ю боху, зудабераш, жерой, цхьа непонятный, цхьа бредаш ю, да, цхьа хӀун ю, хье, мичара ю ца хууш, цхьа хӀумаш ю, ваьлла да а воцуш. ТӀаккха жима саго олу, ахь хӀун до, саца. Цундела ала лаьа суна шуьга, кегий нах, мехкарий, Мехкарий ма хьежалаш вообще, кегий нах ма хьежалаш, цара и цара зудалш юьйцуш, хабарш юьйцуш, заманивать веш, шу использовать деш ду шуна. А чу а ваьлла, и оскорбление еш верг, шуна цхьа дов кхийдеш верг вуй, и шаерш агентураш юй хууш ду шуна кхузахь. И блогерш цеховикаш бу шуна уьш. Кху чохь цхьа нохчи вуй, цхьа нохчи, оцу гӀаскхашца связанный воцуш, хьа а веана, цхьа нейтральный а дуьйцуш, Россица дийца а гӀерташ, Россина вон хӀума ала а ца гӀерташ, ФСБ-на вон хӀума ала а ца гӀерташ, иштта цхьа и нашим, и вашим бохуш Ӏаш верг, уьш шаберш церан бу шуна. И къамелаш деш верг. Ва вай, церан заслугаш ялахь, уьш мел чӀогӀа там хӀорш бу, уьш бу. Ну, в основном зударий бу-кх вайн гуш берш. Берш нах бу бохуш бу цу юкъа. ТӀаккха царна позитив луш яц шуна, уьш хӀун ю хууш ду шуна. Подавляющее большинство, да, уьш гӀаскхашна тӀе болх беш буй хууш бу шуна. ГӀаскхаш зарплаташ луш, TikTok чохь и уьш йоуьйту-кх копейкаш, да, цу чохь кхийсало-кх. И копейкаш иштта хьайоуьйтуш ю шуна царна. Оплата ю шуна царна еш. 20-25 тысяч рублей ахча ду шуна царна луш дерг. Хьан блогаш хьала а йойла, хьан просмотраш дӀа-схьа а хиллачул тӀаьхьа хьуна кхин а алсам ахча ло. Хьалаьлла йолаелча шайна. А так иштта 20-25 тысяч дӀаволалучун. ДӀаволалучун. ТӀаккха аша наезд йо. ХӀинца кегий нах буй? Кегий нах хьа а оьций, ца мега цуьнан, со-м ца мега цаьрга, хьийжа а ца мокх со, дац. Ца ала ца лаьа суна, дац. Валид, дагадайта, что я должен держать себя в руках, да. ТӀаккха чу а волий, жимсаг ву цхьаъ олу. Цу жимсаган проблема ю, в первую очередь, хуьлуш ерг. Потому что кху вай Ӏаш долу законехь и боьха мотт бийца йиш ю. Это не нарушает уголовный кодекс, да. Кхеран зударша буьйцу иза. ТӀаккха, во-первых, хьайна еш проблема ю ахь. Ну, допустим, и вай сий дойуш ма ю и хӀумаш, и блогерш. Готов ты пожертвовать своей жизнью, своей свободой, тюрьма ваха, хьайн зе дан, хьайн депорт яйта, кийча ву-кх, допустим, да, и сий тӀе ца кховда. Так, дӀахаалахь, ахь царна пайда бо хьуна. Ахь царна наезд дина, ахь царна угроза ма тоьхнехь, уьш бовде боьлхий, скриншот йой, заявление язъе цара чу ло шуна. Хьовсал, ас бохуш хӀума дац, со просто современный чеченка ю, а какой-то дикий чечен, исламист, каратист, он меня там угрожает, олу. Кхетий шу? ТӀаккха и защитить йо. Йо. Кхетий шу? Иштта и хӀума леладеш ду цара. Вай беха до цара, вай кӀантана пострадать дой цара. Сийлар дан вай араваьлларг, нохчий цаьрга хӀума олуш верг, яхь хилар ду иза, кийра дог хилар ду и цаьрга хӀума алар. Ну, и ала йиш яц, и яхь яра ала, чулелла дийш ма дац, и корта ма беллий вайн Дала. ТӀаккха ас дӀадуьйцург, аша дӀалацахьарий, хала дацара шуна. ХӀара болх бан, хӀара дийца, хӀара кхетадан. Кхетий шу? Цундела шуна проблема ю аша, царна гӀуллакх ду аша. Этого ни в коем случае допускать нельзя. Доцуш санна игнорировать дайш, и гӀаьскхи, и блогерш яц, и шайтӀанаш яц, чу яьккхитан йолу. Уьш игнорировать аьтту балахь. Просто игнорируйте, хьовса ма хьовсийша цаьрга. Уьш хӀун деш Ӏаш бу цу чу а хойшина? Цхьа а пайда беш ма бац уьш. Боьха мел дерг дуьйш. Хьан йола хьо саг елахь, хьо газа, хӀун а динарг, боьха мел дерг чу а хьийжадеш Ӏаш ду. Яхьъя волий цхьаъ дӀавуьйту. Ма гӀо боху ас. Цхьа низам тӀе вай ца догӀий, хӀара бардак вай, аса гӀаскхаш иштта вайн юкъе, и провокаторш юкъа а кхуьйсуш, вай использовать дийр ду. Ма гӀо боху ас, ма е царна угрозаш боху ас, дош ма ала, тергал ма е. Уьш хьал шныреш ю, дӀакхоьссина зонехь, хӀума йоцурш, иштта хӀумаш санна тергал ца еш, нерукопожатный ян йиш ю уьш шаерш а. Кхетий шу, а цунах кхета деза шу. Массаьрга а, ас выдумывать деш хӀума дац шуна иза. Я хетарг бохуш, и боккъал иштта ду шуна иза. Аша царна угроза йо, цо йо де ю де заявление лой. Цунна уже, хӀара всё, хӀара йоӀ хьийзаеш ю, хӀара дикариш ма ю и, нохчий, и бусалба нах олу, и хӀума олу. И вайна алийта деш ду иза. Иза дополнительно кхузахь вай додар совнах, да, они, например, цхьа любой цхьа нарратив чу кхусса. ХӀинца царна уьш, например, Украинехь тӀом баьллачу хенахь, короче, шадерш а Украинан дуьхьал довла деза вай олу. Чик олу, и чу кхусса, и все они начинают об этом говорить, аша тидам бина. ша вега волла, иштта хьехадан, дехьа, сехьа. Цхьаъ ю, оцу чохь цхьа, кху чу а ваьлла, цхьа накъост вара, и вуьйцу ас шуна. И ву. Зударий дукха бийца вай. Цхьаъ ву зизги букет эцна, вохуш дац. Оцу чу а ваьлла ша, мила ву ша бара цо? Дебил бара цо, я цхьа ву ша бара цо? Ну, со-м дебил яра бара цо. Зизги эцна вохуш ву, ша зизги эцна, ша Альфонс ву боху цо. Зударшна цаьрца вехаш ву, шена хаьа ша лелавайта а, хаьа ша лела а, хаьа, туда-сюда. ЛечӀеш вац иза. ТӀаккха зизги букет чӀогӀа пайда боцуш, туда-сюда. Зизги букет оьцу. Зизги букет шадерг тахана совгӀат дан деза. Вай наной, вай йижарий, вай хӀусамнан наной, шаберш а сий а деш, лара а беш, вай да а дийш ду, вай да а до, сий а до, шадерг а до. Ну, и зизга ахь оьцучу хенахь дуьненна ма гайта иза. Дуьненна а хьо иштта чӀогӀа, чӀогӀа, короче, безам кхетта, нанна эцна вуьйцуш вац со, йишина эцна вуьйцуш вац со, хьайн зудчунна эцна вуьйцуш вац со, иштта цхьацца разный оьцуш ву, тӀаккха ма гайта иза. Ну, мегар ду, разный бу нах вай, цхьа хӀума ца боху. БоьгӀа мотт буьйцучаьрга а, наркоманашка а, зизгаш ийдечаьрга а, это сугубо их личное дело. Ну, цара лелош болу некъ хьовсийша, цара лелош берг. ХӀинца и накъост, и зизгаш эцна ву бохуш верг вогӀург, Палестинан топить деш ву иза. Палестинан топить деш, Палестинан топить деш со а ву тахана, бойуш болу нахана бомбанаш ма етта бохуш, яздеш, дуьйцуш Ӏаш ву со. Амма чу еана йолу ХАМАС ву, нах байинчу хенахь, бен бац цигахь байинарш, жуьгтий бала, Ӏарбо бала, нохчий бала, адамаш ду уьш бехк боцуш болу байина. И ша вега волало и хӀума дийца. ТӀаккха хьан ойла кхоллало-кх ванах Путинан луъургий, Патрушевн луъургий, кхарна ма лаьа даиманна а. Ас дуьйцуш дерг, вай цӀа, вай дайар, вайн оккупаци яр, и шадерг хьагӀ а ца до цхьаммо. ТӀаккха хьо Палестинан сагатдеш хилча, хьайн нохчийн къоман сагатдеш хилча, хьо я палестинец ву, нохчий воцуш, я хьо гӀазкхий лай ю, хьайн по заданию болх беш. Кхин цхьа объяснение яц цу хӀуманна. Иштта и хӀумаш леладеш, вайна юкъахь иштта цхьа, им нужно завоевать публику, закрепиться, тхан свобода слова ю, тхан къамел дан йиш ю бохуш кхузахь Ӏаш и блогерш ю. А царна депорташ йо. И оцу депорташ царна ца яйта, шуьга шу провоцировать деш, шун проблемаш а еш, шайн позитиваш йоху цу наха. Иштта и хӀума дӀакхайкхадайша массаьрга а, вежарий, йижарий. И довзийша просто, простой хӀумаш ду аша. Простой хьал. Как мыть руки перед едой. Ахь куьйгаш дуьлий? Хьуна хаа ма хаьа, ахь иццахь машен кегина, хоч кегабина, чу а веана, боьха куьйгашца яа ваха, хьо цомгуш хир ву. ТӀаккха дӀа а вуьйдий, сабанца куьйгаш дили. Вот эцу сабанца шайн куьйгаш дилийша просто. ЦӀена шаьш ши куьг дили, не подходите к этой грязи. ТӀаккха шун инфекци хир яц, лазарш хир дац. Просто дӀадуьйцуш дерг дӀалаца хьовсийша, вай цхьаъ хууш дуьйцу шунара. Вай кху тӀехь дуккха а хан йойу шуна вай. Так, давайте, Сачимушка, поздравляю братьев. Так, ГСМ уничтожает микробы, так что руки чистые. Так, Аслан, насколько я знаю, ты демократ. Если да, то какой вопрос? Почему не шариат? Давай вайшиммо шишани разобраться до вайшиммо. Шариат боху ду, демократи боху ду. Давай, хьал, шариат боху ду а. Делан закон ду аьлла суна, ши дош аьлла, дай а ца дойш. Пример аьлла соьга, хӀун пачхьалкх ю ахь хӀинца хьалоцушерг, чтобы мы должны создать хӀинца государство, юридически ю вай, фактически ю вай, йоцуш ю иза. И вот нам нужно создать вайшинна хӀинца государство йиш ю-кх вайши, да, хӀинца вай демократически Ичкери йиста яьккхина, хӀинца хьуна луург дина, хьан цӀе шишани ахь хӀинца тиллинера аьлла. Вайшиммо хӀинца шариатский наг, цхьа шариатский бохуш, цхьа фантомный хьан коьрта чохь цхьа дукха. Муьлха государствоца, хьан аьлла, просто вот, я ма яций вайшинна, муьлхачунца йийр йора вайшимма. Просто, а то и подмена понятий ю ешшег, терминаш царна. Со ву-кх бусалба саг, со ву-кх бусалба, Дала бохуш долу низамца ваха лууш саг. ТӀаккха Дала бохуш долу низамца абсолютно сан конституци, сан государство противоречи йолуш хӀума дац. Просто объяснить ни, муьлха государство пример ю вайна, ахь юьйцуш йолу государство, ас юьйцуш йолу государство, ас дӀаолу хьоьга, вай Ичкерия яц. Страны Балтии хьаоьцур вай. Страны Балтии. Иштта направление суна интересно ю. Суна интересно, например, Германия ю. Кхеран кхузахь правовой система ша дукха хӀумаш кхеран интереснейший ду. Вот, ас сайна хетарг боху, хьо цхьа дуьйцуш ма вуй. Не, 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 цунах хӀух ца хуьлу. Ас чу а догӀий, кегий а хир мега шу, ца кхеташ хила мега шу, чу а догӀий. Хьо шариат ву я демократи ву? Со за шариат и за демократию ву. Кхетий хьо? Не как аьшпаш буьйцучу гӀаьскхашна подлиза а хьоькхуш дац, бусалба дин я турецкий спецслужба. Турецкий спецслужбаш вайн уггар опаснинаш. Цу гӀаьскхаш дӀабойлучул тӀаьхьа. Турцияла подлый, цул боьха пачхьалкх яц шуна, вайн кхераме пачхьалкх яц шуна. И ас юха ца бехар ма балаш. Турецкий агентура ю шуна вай пачхьалкх, вай Ичкери уничтожать еш хилларг. Типа шаьш религиозный юьйцу бохуш. Иза угроза ю шуна вайн Турция. И дӀахаалаш. Иза дӀахаалаш. Цундела Шишани, и цхьа хӀума аьлла соьга. Вот, а государство, на примере какого государства ты говоришь? Вот хӀун государство ю ахь юьйцург? Эрдоган бич Путина боху сенсей, слава Ичкерии, героям слава. Так, Шишан, мича вахара? Хьан аьлла, хӀун пример ю вайшимма? Докку Умара говорил, что нам Турция, наоборот, помогает. Турцино Имарат Кавказ объявить еш, и подсказывать динарг, и Турция ю-кх цу Докку Умарован. Вай Ичкери дӀа а яьккхина, вай Имарат Кавказ кхоьллина хӀара хир ду аьлла. Цундела вайна юкъахь хӀинца разлад хилла, хотя цхьа выход я гӀерташ ваьллина Доккас, Турци дуьхьа дина дац иш, нохчийн къоман дуьхьа дина ду и. Ну, ему вот так это всё преподносили. Со в корне согласен вац-кх. Ва алейкум салам, Турпал. Так, салам всем свободным людям. Салам, ассалам. Ва алейкум ассалам, Эд. Так, я не ответил, Тимофей, на твой вопрос. Тогда иди-ка ты в баню. Мозговой центр. ХӀун жоп дара деллаг? Примерно как таковых нет. Мне лишь интересно твоё зрение. Нету таких, Шишани, нету таких государств, которые мы бы устроили бы. Афганистан не подходит, Саудовская Аравия не подходит. Уьш шайн монархи йолуш, шайн яхана пачхьалкх ю, Саудовская Аравия кхиберш. Уьш вайна интересный пачхьалкх яц. Вай йолуш ю пачхьалкх, вай особый путь ю. Вай особый путь ю. Вай мост хила дезаш ду между Азией и Европой. Кхийди шу? Дала сагӀа йойла, Денис. Вай между исламским миром и христианским миром вай мост хила дезаш ду. Вай вороташ ду, ков ду вай, кавказский лаьмнаш дуй. Цу Кавказехь древнейшая культура ю. Вайн йолу, вай йолу нравственный, моральный кодекс, вай культурный ценность, уьш чӀогӀа ценный товар ду иза, ценный продукт ю иза, вай къоман ду иза. Иза вай шадерг лардан дезаш ду. Кхийти шу, арабаш хила дезаш дац вай. Вайн чу етташ пропаганда ю иза, чтобы с нами не разговаривали. Вай бусалба а ду. Вай конституци тӀехьа, и аят дуй, разные бусалба нахана цхьа хӀумаш ала гӀертачара дуьйцуш дерг. Цу аятца, цо цхьаммо дина дац иза, вай президиум, вай парламенто дина ду иза. Государственная религия ислам аьлла дӀаяздина ду. Вай иза дика ду яздина. Со разные ю мненияш цу хӀуманна тӀехь, иштта дуй, вуьшта дуй бохуш ду. Ну, суна дика хийти. ХӀунда аьлча Конституци вай основной закон ду, и главный закон ду иза. Оцу закон тӀехь вай бусалба хилар, кхин 100 шо даьлча, масана хӀумаш хийцало, но вай чкъаьрнаш хьадоху, кхидо, цу тӀехь яздина хила дезаш ду вай бусалба хилар, и билгалдаккхар. И цхьа хӀума дац. Англехь доккху и билгал, жуьгташа а доккху и билгал. Жуьгташа шайн дин ма дуй, цара шайн леладеш, шайн иудаизм. ТӀаккха Англино, кхечара шайн цхьацца пачхьалкхаша, Американо и дин шайн лардо, Делах тешар шаьш лардо. ТӀаккха и вай а лардан деза. Вай американчаш хила дезаш дац, немцаш хила дезаш дац, французаш хила, вай нохчий диса дезаш ду. И ю главная задача. Кхетий шу, арабаш хила дезаш дац, вай туркаш хила дезаш дац. Турци юха тӀаккха а боху шуна ас, Турци вайна йоккха угроза ю. Турцино вайха шаьш бусалба ду а бохуш, яккхий лицемераш ю, и Эрдоган ю йоккха лицемер, иза йоккха подонок ю и Эрдоган. ГӀаскхашний, Путиний вала а велла дац, шен хӀумаш лела а деш волуш волу. Шен хӀума бахьана. Цунна абсолютно плевать ду на чеченский народ, на мусульман, и шен гӀуллакх деш волуш ву Эрдоган. ТӀаккха и шадолу, цара шаьш бусалба ду а бохуш ӀийгӀир ду вай. И ю угроза. ГӀаскхаша ма вай оккупировать дича, вай дӀатоьттуш, и даже и царна яла елла, царна яла йишина йолу и шайн шныреш а даже тӀе ца юьтуш цара. Вайх, шайх дӀакъестабеш, вайх хьабетташ. Туркош иштта дийр дац. Во-первых, вайна юкъахь вай махкахь даьхча дуьйна дахьа, цул хьалха тӀебаьхкина вай тӀелаьцна, Ӏаш тюркоязычный къаьмнаш ду вайна юкъахь. Руслан Кутаев ша цхьаъ ву ша царех боху цо, тюркоязычныйчарех. Дукха бу уьш, вай нохчий бу бохуш дац, вайна юкъахь лелаш. ТӀаккха цхьа а хӀума ца боху шуна ас. Сан йолу бакъонаш, сан Нохчийчу гражданин, любой гражданин Ичкеричу болу ларам бу шуна сан. Сан йолу бакъонаш ю шуна цу сега, муьлхачу къоман и валахь а. Ас бохург, и нохчий а волуш, и гӀаскхашца валлехь, предатель ву иза, и суьйлий а волуш, и гӀаскхашца валлехь, вай гражданин волуш, и предатель ву иза. Разница, и гӀаскхий а волуш, вай гражданин гӀаскхашца валлехь, предатель ву иза. Вайна хӀун разница ю? Вай интерес продать дина, гӀаскхий интерес цу хьалха яхчарна. Вайна юкъахь тюркоязычный мотт буьйцуш нах бу. Русский импери дӀаяхча, турецкий импери хьайогӀур ю. И нах хир бу. И нах хир бу. Уьш гӀаскхашца а хилла, хӀунда аьлча нохчашна дог ма ца лезий цара цкъа а. Шаьш нохчий бац а бохуш, вайна юкъахь лелла а бу царна юкъахь. Нохчий а бу царна юкъахь. Иштта туркашца хир. ТӀаккха дин царна и лицемерить деш, хӀара ду шуна шу дин, дӀадолу вай, умма ма ю бохуш, аьшпаш а буьйцуш, вай национальный хӀуманах дӀадохур ду цу туркаша. И турк вайн изза гӀаскхий йолу угроза хир йолуш ю. Иш хир йолуш ю, вай гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина, турецкий агентура ю вайн чухоьхкуш, уьш ю шуна чухоьхкуш вайн турецкий агентура. Турецкий Ӏедалан тӀе болх беш болу нах буй, уьш бу шуна вайна шаьш чӀогӀа къаьда, короче, за свободу лечу, бац за свободу, уьш вай Турция дӀатухуш ду. Нет, у чеченцев свой путь, дац. И мы идём на Запад. И Турция ю цу Западе гӀерташ. А вай ку боху цу Турцин тӀехьа хӀотта боху, турецкий народан ас хӀума ца боху шуна. Ас политикан цара Ӏедалан боху ас. Ани, вай хӀинца, любой дуьнен юкъара хӀума вай дуьйцуш хенахь, вай гӀаскхашкахула дийца дезаш ду. Кхетий шу, хӀинццалц Советский Союз йолуш хенахь, хӀинца Кадырова, Саудовский Аравия, кхечанхьа Дубай, цара вогӀучу хенахь, гӀаскхаш через Москву вогӀуш ма вуй цара, дӀавала ву аьлла. Иштта бен цунах гӀуллакх хуьлуш дац. А Турцица вай хилахь, опять же, мы через Турцию будем всё решать. Турция хир ю вай старший брат. А мне не нужен старший брат. Соьгахь сайна тоъал хьекъал ду, соьгахь сайна тоъал кхетам бу, соьгахь сайна тоъал сайн къам, пачхьалкх шадерг а ду. Ас хӀун до? Турецкий чунах, кхечарех. ХӀан-хӀа. Запад, Евросоюз юкъе чу ца юьйцуш, цхьа кема ца доьхкан, кхин хилла бохуш. Боьлхуш бу-кх и туркаш даиманна, и Ӏедал церан. Тхуна хӀара ца дой, конечно, дийр дац, потому что подлецаш буй хууш ю, Турция всегда подлость хилла ю, турецкий политик. ТӀаккха и политик вайна интересно яц. Вайна оьшуш дац. Вайна оьшург вай интерес ю. Первое, на первом месте нохчийн интерес ю. На первом интересе. И нам не нужно, чтобы, если нам нужно в ООНе решить какой-то вопрос, через русских или через Турцию решать. Вайна оьшуш дац. Вай напрямую решать дан дезаш ду, американцаш напрямую решать дан дезаш ду. Американций, англичанций бу кху дуьнен чу уггар чӀогӀа ницкъ берш. ТӀаккха вай цаьрца решать дан дезаш ду, напрямую. Церан агенташ хила бохург дац, церан часть хила бохург дац. Вай просто в этом направлении, вайн выгодно долу хӀума ду иза. Вайн ахчанца дерг а, образованица дерг а, технологица дерг а, вооруженица дерг а, безопасность дерг а, массо а агӀор вайн выгодно Западица ду. А Турци ямарт хилла ю вайна, хир ю. 100 миллионов лет далахь вайна ямарт хир ю церан политика. Потому что уьш нацист, националист бу. Они видят только Турецкую империю. Это не хорошо, не плохо, это данность. Я недавно смотрел видео, где Дудаев говорил, что нужно шаг за шагом идти к шариату. Дудаевса дукха хӀумаш баьгӀа, тӀом боьдуш болуш хенахь, дог даьтта аьлла, шен цхьа цумана баьгӀа. Дудаева царь вацара, Дудаев президент вара, ограниченный законом. Любой саг ограниченный хила везаш ву. ТӀаккха Дудаев вон хьолехь вара, хьал вон дара. ТӀаккха шаг за шагом к шариату боху, он говорил объединяться в духовном смысле, а в жизни, в юридическом, правовом смысле, вай уже государство йолуш ю. Понимаете, к шариату идти, это идти к законам Божьим боху ду иза. Не руки отрубать, ноги отрезать, а идти к законам: не укради, не убивай, не грабь, не воруй. Иштта дукха хӀумаш ду цигахь. ТӀаккха цу тӀехь вай против дац, против хила йиш яц. Массарна а хуьлда вайн турпал, АллахӀ реза. АллахӀ реза хуьлда, Аслан, гӀо дийр ду аларна аравелар со тюрьме из Бельгии. Ас гӀо дийр ду аьлла аравелар со ца кхийта а бохучунах, турпал. Вы не знаете его, боху, как я его знаю. Навала. Соьга маре хилла санна ма дуьйцу, а? Закаев на Украине открыл посольство Ичкерии. Закаев цхьа а посольство хьаелла бакъо йолуш вац. Закаева вай Ичкери маршо некъа тӀера дӀаваьлла саг ву. Закаева луьйцург, цо дуьйцург, цо лелош ерг актёрский игра ду, и бакъ дац. Закаевса гӀазкхашца куьг тӀедина, что мы часть России бохуш, Чеченская Республика, Ичкери дош ца яздеш. Иза документаш долуш ду. Закаевн гона юкъахь верг соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла кхайкхам бина ву соьга. Ас и шуна массарна довзийтина ду. Закаевн юххе а бовла Украинехь лелаш, суьрташ дохуш, цуьнца царна юххе лелаш берш шайн интересаш преследовать еш нах бу. ТӀом беш берш отдельно шайн тӀемаш беш лелаш бу. Цхьацца верг Ӏийгӏа а велла волу хир ву Закаевн юххе. Кхин берш турецкий разведка, российский разведка, кхечеран разведка, я шен личный цхьа интересаш болх беш нах бу. Иза вайна интересно дац. Уьш нохчийн къоман дуьхьа лелаш нах бац. Закаев вац, Закаевн го а бац. Закаевн посольство яла бакъо яц, я цхьа хӀума дан бакъо яц нохчийн цӀарах. Закаев общественник вара. Но так как он тянет на себя одеяло и незаконно власть захватить гӀерташ хилар, и преступление ю Закаевс еш ерг. Уголовный, тягчайший преступление ю иза. И преступление цунах массара а жоп дала дезар ду. Массара а мел дечу долу хӀуманах жоп дала дезар ду. Йиний преступление, незаконно власть захватить де валли, цунах жоп дала дезар ду. Нах байиний по его вине, чу бихкиний нах, цунах жоп дала дезар ду. Ас динехь, цо динехь, хьан а динехь. Цхьа а посольство ца йиллина, Закаевн посольство яла йиш яц, цо мел лелош дерг имитация, симулякр, это не настоящее ду. Иза на всякий случай ца хаа, дӀахоуьйту ас юха а. Маситтаза дийцан, дийцан, а яц дийцан, аса дийцан, массара дуьйцуш лаьтташ ду. ТӀаккха мекх иза дац. Ты тоже ответь. Дера отвечу. Валлахи, биллахи, отвечу. Массо а хӀуманах жоп лур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Валлахи, яц суна цу Закаевн юххехь цхьа узник. И хӀун бохург ду теша? Ты вспомни, как ты уезжал с Москвы. Адам, дӀавала Делан дуьхьа. Я помню, куда я уезжал, что, хьо мила ву вообще, да? Да вон, ну, болтать ца деш, хочу вспомни, я уезжал. Хьо марехь соьга хилча санна, со вевза бохуш ма ву. Олу, тӀетаӀийна кху чуьра. А от кого польза тогда среди нынешних ичкерийцев? Вай президиум ю-кх единственный легитимный, вай къоман интерес тӀе, вай паччахьан интерес тӀе дӀа а ца бойуш хьабохуш болу нах. Аят Идигов ву, вай президиум ю. Президиум правительства. Суна Артур, хьо вообще гуш вац суна. И цхьа проблема ю вайшинна. Вообще я тебя не вижу, блин. Так. Так, 864 ву вай хьош. Лайк пхиъ бен яц вай. Представь, деш? А, 28 хилла ваша перемотать. Ну, всё равно 864, 28 лайк ву ю алиш. Россия воцчу бен ма ваттийлаш, фашистский Россия воцчу, временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия воцчу. Ва алейкум салам, Таджикистан. Ва алейкум салам, агрессор. Твоё место в Матросской тишине, боху. Так, братья чеченцы, привет из Санкт-Петербурга. Привет, да. Ичкерия — свободная страна. Всех с наступающим священным месяцем Рамадан. Амин, амин. Амин, амин, амин. Нет позитивного, все говорят, что Украина обречена, потеряет Одесса и Харьков. Нет, это неправда. Это неправда. Так, Закаевский борз вай арайоккхур ю вай кху чуьра дац. Потому что наболог дӀа ца кхеташ верг вац. Закаев санна верг ву, Закаев ца вевза хьуна. Я и санна верг ву хьо. Guten Abend. Так, друзья, давайте тогда мы закончим наш стрим. Ещё можно уже. Те. Хатта дер мовлид, хатта. Вот те, кто поддерживает независимую Ичкерию, вы хоть понимаете, чем будет жить, заниматься эта страна? Она обречена не на... Кху чуьра. США, Израиль. Ага, хорошо. Господь благослови Америку и свободу Ичкерию. Амин, амин, сенсей. Так. ДӀаерзайо вай тӀаккха вай стрим. Всё будет Ичкерия, Шамиль. Дала мукъалахь. Мегар ду, тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо ас. Мегар ду, хӀара мозговой центр бохуш йолу шнурок а дукха чохь болтать ду дукха. Давай, шнурок. Побудь в другом месте, да. Дог догӀу шу кху чу оьхуш соьга яздан дац. Мегар ду, тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо ас, Дала мукъалахь кхана, гӀаьскхи маттахь, понедельникехь гӀаьскхи маттахь стрим хир ю вай. Дала мукъалахь диканиг хир ду, нохчий, жимма сатоха дезар ду шуна вай. Дела реза хуьлда, турпал массеран а бойла вай Дала аьтту. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам а. Шадерг дика хир ду шуна. Делера салам-маршалла сан сай массаьрга а. Шуна Дела реза хуьлда массарна а. Шадерг дика хир ду шуна. Цхьа а шеко йоцуш дац. Тахар Артурчика, аьркхосси вайра. Болтунаш дукха лелла тахана. Мегар ду. Шадерг Ичкери хир ду. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Господи, благослови Америку. Юха тӀаккха шуна хазахетийта. Давайте.